မင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်ရဲ့ခါချန်နယ်ကနေပြန်လည်ပြီးကြိုဆိုလိုက်ပါရခင်ဗျာဒီနေ့တင်ဆက်ပေးမယ့်ဝတ္ထုကလေးကတော့ဆာရေးဆရာသင်္ခရာဇာရေးသားထားတဲ့နန်းစင်ရွှေသာရင်းရွယ်ပါဆိုတဲ့ဝတ္ထုလေးကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါရခင်ဗျာကျွန်တော်ရဲ့ခါချန်နယ်ကိုလည်း like and subscribe လုပ်ထားပေးပါဦးဘေးနားကနိုဒီဘေးလေးကိုနှိပ်ပေးထားပါအောင်ခင်ဗျာဘိုးတွန်းတယောက်တည်းဘတ်ပင်နေတယ်သူနဲ့တွဲပဲလက်ရဘလူကရည်ဥဖို့လှုပ်ချံခံရတဲ့အတွက်အဲ့ဒီအကြီးမှလှုပ်ရှုပ်နေပြီးရုတ်တရက်ခရီးထွက်သွားတာကဘယ်ရောက်နေမှမသိဘူးသူ့မှာမြင့်စိတ်ကိုသွားလေတကူတည်းကင်းစကန်းနေလှည့်ဆက်လေတူတည်းဖြစ်နေတယ်သူကချင်းမြင့်တိုင်းဒီဘက်ကမြင်းနဲ့ပတ်လာရင်ကန္နာစိတ်မှာလေကြီးတွေတွေ့တော့စိတ်ကူးပါပြီးဒလဘကံကိုကူးခဲ့တယ်ဒလဘကံမှာဒိုနီတော်တန်ဘက်ကရန်သူတွေရှောင်းတခင်ဝင်ရောက်ထိုးစစ်ဆင်ခံရလိရှိရာတက်စကန်းရှိပါတယ်ဘိုးတွန်းတူတွေနောက်လိုက်နောက်ပါမပါဘဲနဲ့ဒလဘကူးသွားတဲ့တဲ့ရင်ကလေတစည်းပေါ်ကစာပုခုနဲ့ချက်ချင်းဟန်သားတွေနေပြီးတော့ကိုရောက်သွားတယ်။ဘိုးတွန်းကလည်းထတော်တွေစီလေးလေးကြည့်ရင်းကထရီအနေငယ်ဝင်တော့နေသေးတော့အချိန်လင့်နေခဲ့တယ်။ပြန်မို့မျက်စိပဲထွက်လာတဲ့အခါနောက်ကစကမ်းမူလိုက်လာပြီးတော့မှတိုဒီဘက်ကနေမွန်တက်တက်လာနေတယ်။ရေတကွန်အောက်လန်ဒီအရလူ150နဲ့500ကျားပါနိုင်တဲ့ချင်းမြေနဲ့သားရောက်လာပြီးတော့မှသတင်းပို့နေပါတယ်မင်းကြီး။အေးကောင်းပြီဒီဒီချင်းငါတိုက်မယ်။မင်းမှတဏ္ဍသား200လောက်ရှိတယ်မူလား။150ကျော်ပဲရှိပါတယ်မင်းကြီးရတယ်သူတို့ကို30ခံပြစ်ဖို့အသင်ပြန်ခိုင်းပြီးတော့မှလွတ်လိုက်ငါတို့စီးတိုင်ပဲထရီကလေးနည်းနည်းဝင်ထားတော့ရစ်နေတဲ့ဘိုတုံကဒွန်ဒီဘက်အထွတ်မှရှိတဲ့ကင်းစကန်းကိုတူဦးတည်းရောက်သွားတယ်အဲ့ဒီစကန်းမှာတသား25ယောက်သာရှိတယ်သူကတဏ္ဍသားတွေရောက်လာရင်သုံးစုခွဲပြီးတော့တစ်ဖွဲ့ပြီးမှတစ်ဖွဲ့အချက်ပြတဲ့အတိုင်းဖြစ်ရမယ်လို့မှားပြီးတော့မှရှေ့ထွက်စောင့်နေတယ်သူ့နောက်ကမြင်းစဲစီရင်မောင်တက်ရက်လာတယ်နေရာရုပ်ပြင်စင်နေကြတယ်လေချားပြီးမယ်လှင့်မကြည့်ဘူးရှေ့ကသာစိုက်ကြည့်နေတယ်ရန်သူတွေတော်တော်နဲ့ကလှုပ်လို့ရရထွက်လာကြတာကိုမြင်တော့လမ်းရှိကြီးတစ်စင်းလွတ်လိုက်တယ်သူမန်းသိရက်တက်သွားစီဖို့ဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီဒီချိန်မှာတော့မုံနေကသူ့ကိုကြောက်အောင်ခြင်းမရှိဘဲနဲ့တက်လာနေကြတယ်တဏ္ဍကန်းရောက်တော့တဏ္ဍသားတွေကသူ့ကိုဝိုင်းကြည့်နေကြတယ်သူကအချက်မပြဘဲနဲ့မြင်းကိုသာရှေ့ကိုဆက်လိုက်တော့နောက်ကမြင်းသီတွေကလည်းရွေ့လာကြတယ်တစ်ဘက်ကတဏ္ဍပြပေါက်တာတဖိမ့်မိနဲ့ထွက်လာတယ်မြင်းသီနဲ့ဦးထိပ်သွားပါတယ်ဘိုးတော်ကမိခိုးတွေဦးထွက်လာတဲ့ဘက်ကိုလက်ဆက်တန်းပြလိုက်တော့တဏ္ဍသား50ထပစ်ကြတယ်အဲ့ဒီနောက်50တောင်းကျင်ပြည့်ပြီးမှတော့ဘိုတုံကလန်တန်ကိုဝှေ့ရမ်းပြီးမွန်ပုံကိုဝင်သွားပါတော့တယ်။နောက်မြင်းနေလေတစုတွေလိုက်လာကြတယ်။စကန်းကုန်းကရင်မတ်တွေကပြစ်ခတ်ထိုးကုတ်ကူကြတယ်။အဲ့ဒီတော့မှမွန်နေရဲ့နောက်ကမြင်းတီတွေထွက်လာပြီးပိုက်ကွန်တွေဖြန့်ကင်လာတာကိုတွေ့တော့ဘိုတုံကခါကရင်းနှွေပါးထားကိုဆွဲထုတ်လိုက်တယ်။ရှေ့ဆုံးကမြင်းနှစီနဲ့ဆက်တန်းလာတဲ့ပိုက်ကိုဓာတ်နဲ့နှစ်ပိုင်းပိုင်းပစ်လိုက်တယ်။နောက်ပိုက်တွေလည်းအထက်ထက်ဝင်လာနေပြီးတချို့ကကွန်ပစ်တလို့လှမ်းပစ်ကြတယ်။ဘိုးတွန်းကသူ့ကိုဖမ်းဖို့ကြံနေကြောင်းရိပ်မိလို့မြင်းနဲ့လှည့်ပတ်ပြင်ခုန်နေတယ်။တနက်သားတွေကိုလည်းတပွဲချင်းပြစ်ဖို့အမိန်ပေးလီတော့ရန်သူမြင်းတီတွေကလည်းပြစ်ချနေကြပြီ။ကွန်ပစ်ပြီးတဲ့မွန်မြင်းတီတွေကစူးကြုံကားပြီးဝါကြုံဆိုင်တဲ့စကန်ကိုခုံကြုံဝင်သွားကြတယ်။ကင်းစကန်တွေကိုလူတွေအတက်တက်လှိမ့်ဝင်လာနေတယ်။ဘိုးတွန်းမြင်းပေါ်ကဆင်းလိုက်ရပြီးတော့မှလူအုပ်ဝလေရောက်နေတယ်လို့ရှိပြီးမြင်းတီတွေလည်းကွဲပြားပြီးတော့မှထိပါနေကြကုန်တယ်။ဘိုးတွန်းစီကိုဆင်းမြင်ပြင်းနဲ့တောင့်တင်းတဲ့လူစေဦးလောက်တော်ဟုံတို့ပြေးဝင်လာပြီးတော့မှအတင်းဝင်လုံးလာတယ်။ဘိုးတုံးကစီးခုတ်ပေးမယ်မမှုဘူး။မပြတ်မရှာဘဲနဲ့ဓားကိုဝင်လူနေတယ်။ချုပ်ကန်ဖန်းစီဖို့လည်းကြိုးစားနေကြတယ်။အပီးစီးလုံးသူတွေပါ။ရှေဆုံးကတကူကိုတနောင်းနဲ့ထူးချလိုက်ရပြီးတော့လက်ကိုဝင်ဖန်းတဲ့နောက်လူကိုတော့ဓားထည့်ပေးလိုက်တယ်။အဲ့ဒီလူကဓားကိုကင်ပြီးရင်ကင်ပြီးချင်းဘိုးတုံးကလည်းအဲ့ဒီလူရဲ့ခါကိုကင်လိုက်ပြီးဖြစ်တယ်။နောက်ကတိုင်းဖတ်ပြီးမြောက်တင်လှန်ချလိုက်တော့အပီးစီးကောင်းသူဟာဇက်နဲ့ချလို့မလုပ်တော့ဘူး။ဘိုးတုံးကရင်းနေပါသားမြေပြင်မှာစိုက်နေတာကိုဆွဲနှုတ်လိုက်ပြီးတော့လာကြဒီဒါလူချင်းတပတ်ဆိုရင်လာယူကြဝိုင်းထားသူတွေကအချက်ပေးပြီးဗျာနေဝင်မှုစူးစမ်းကြတော့ရှေးကပြင်းဝင်လာသူကိုရင်ဝကန်ထုတ်လိုက်ပြီးနောက်ကလူကိုလည်းသူ့အရှိန်နဲ့သူပစ်ပေါက်ချလိုက်တယ်ဓားကိုအိမ်ထဲပြန်သွင်းလိုက်ပြီးတော့မှလက်သီးဖနောက်တံတောင်တွေနဲ့လုံထွေးတပ်ပုံနေတော့တယ်မွန်တို့ဟာထုတ်ပြီးဓားပြီးပြီမဲ့လက်သီးမပြီးကြတာကြောင့်ဘိုးတွင်းအားကိုမခံနိုင်ကြဘူးဓားကိုဆွဲလူလာသူတွေရဲ့မင်းယူနှစ်ထင်မျက်နာအရှိုက်နေရာတွေကပြင်းထန်စွာထိမှန်ပြီးတော့မှတပိုင်းပိုင်းလဲကျနေကြတယ်ဘိုးတုံးကလည်းလက်ပန်းမကျအဲဒီလူကလည်းလက်ရည်မကျဝင်တိုးလာတဲ့မြင်းပစောင်ကိုပါဖျက်ရိုက်ပလိုက်သေးတယ်အနာကလူတွေလွင့်စင်နေခိုက်ဘိုးတုံးကသူ့မြင်းစီကိုပြေးသွားပြီးတော့မှဒီလူအုပ်ကိုထားရပြီးမွန်တက်ကိုမှုင်နောက်နေပြန်တယ်ကောင်းနဲ့ပြက်လဲမရလူနဲ့တိုးလဲမမိဓားချင်းလှန်ချင်းမှလည်းမနိုင်တဲ့အခါမွန်တွေဆုတ်သွားပြီအပီးစီကောင်းသူတွေနဲ့တနက်သမားတွေကတော့သေးကြီးမကြီးလိုက်နေကြသေးတယ်ဒါပေမဲ့ဘိုးတုံးဝင်သွားတာကရန်သူမြင်းပုံတဲကိုဖြစ်ပြီးတော့မှအလွန်ရှုပ်ထွေးနေလို့မပြက်တာမဝင်သာသူတို့လူတွေသာကြနေတယ်အဲ့ဒီနေ့ကမွန်200လောက်သေးချင်ပျက်စီးရတယ်လို့သုံးလူအနေငယ်နဲ့တနတ်တရားကျော်ရလိုက်ပါတယ်စင်မေးချင်းအရာပညာအရိဓမ္မ
Ma uba yazane, banyata larue, a seaman cheta gutiare. Pajan yodia tawe lubidoma, lochan lare, suraguro, madiabu. Potongaro and nenge mooney be peering out, malito bene, pianovare. Any ninja ni bumini biamalalu, a mashi, a sigani, lola nijare. Miss Homole, yikabu, chambago sing ero. Mamioli men at the bee aque, demi mama, tiny dugu, tazorza milayare. To be a yawni balalu to inga, deja zibuchia di. Shamaniga minti noeta, kita varilu chati gero, mialabido. Turge, bumuji homo, mime, so be tipping up at all I do. Miss Homo mianware. A good genotuga, ua, piombia bojavare. Jinjadiga mongi pioni deno. A pione do naka valide. Tuga tai malumusu, nialema bibine. Kanye yoni bidena, hoke lupivare. Tiga let me somome. Pibaga contranide, temi bo when time bidoma. Tawne pini de la, shudero da jishi. Howdy, nene alumianilu. Oh, a sole chami vare. Pojo made noeta lojan kaluzu, erala. Tabime mohubu. Ha, maunino, lola yami. Miss Homonga Nakan suit holiday. Made noeta lojan kaira hobare. Tabime lojan makana bulu biora. Tuga zagau dilu biora duba. Menace shiji tani yare. Ari bumuji gudidala. Miss Homon medi has ami mirabu. Tira wo. A sorrow in shigabe. Tabime do go to karma and nigam me and bubu. Dilosobi to me and I go see the giro. Malomalea piatuabi now. Many mela mekons you, Machakana lani dago, Madui Burala. A soa nabuja aguba. Tuzigas a capia meyahu. Kango bidoma devo would sort of go ye chenide. Miss Homongas and Alanja, Pian like body. Tugo lojanet will meet the la. Papia do Adale. Pama mapia babu. Pelu bama mapia dalle. Peluma bama mapia doara. Maunino, Miss Homonga de Yadore. Madota de Bonsango goes well at the Pietoya bima, say good tailu. A son namely lu, shepiabao. Lojanetu would do it, you had to yama. Pama maloto bene biala jade. Now songa, tega, a do weed. Miss Homonga do lingin in a laya blue. Tija dira bo lilo city at Jamie. Palo Pama malotale. Do a boot ugo that warisu. Piamadoz in a little than him abo. Tada de la Lojanariga, say Jempini Jamili, Miss Samo. Generally lonely jarabe. Aro, Jim Judo, Bohola. Ari Luda be the duly. Do it all, Bama Malu with Piana de la. Miss Homo and only Bidoma, to say good namely do. Padua Bialale. Mente no Adali. Padua Malu Biorale. Do webo. Aro do a ye you macabula. Kayaja Kama bomba diuli. Tazu Balum locate Ali. Melochinu Barezu. Ho. Maybe Lenny Jaro said to Labiruma, Piammi Blade. Any maintainer at a unidala, Corono. They were chinned like a jet ware. Masweta sweater and sweater aga, Plumian at Kubo Pibiruma. Uzama Babene, Sanchi Nemulu, Tunera, Tunivare. Lurigaro Elu Tini Jarabe. Hola. Hode, a domina alu Biobia Jara, Jabude. Do a Yulu Biojarala. Piamma Pimen and Yenide. Hello, Bioka, Bama, Mapia Bula, Dua. Say, Magano, Piamabo. Hola. Taule, Mapibiamu, Duga, and I to Chanda, Piaconet, Tuduare. Papirule. Oh, as you look, Bioka, say Gomla. To look at Ariel and Lueni Lupime. Together, two seed and I would name Lazar and Nima Valley. To lose a widow, we would nom like it. Two bones and would give you mammy some, say Magon Pietuare. Napuga, Mamali, Mibelegu, Blue Cunin and Lelu, a champion since I need it. Me blended to that. Some people can do what to Jim Pietalu. Montaitani Yamanyam, you go, Chimmy and Nuja Rajan and Dubare. Throw your mat about Hugu, Pioso Nijat and Chabu Geraga. Hinda go they in, Shinu and Nagase. Twinaga chute, a tie lebia, kind lebia. Dilopito, me play a muki son in a tie signy. Me belega drew Handa Ribia Donglu. Mono Biasiame Giga, Taramia Kedemu, Yala Jim Pieti, Sure. Tabanya, Jenu Batane. Mini Utoha, and a Jilum Pielan, I know. Jordan Gagwan Amu Mibilegu, Selu Cheno Diare. Tilo Gili Amugu, Mima that Ude Town Juniaraga, Mapiete Mulu Tutine. Mela Mengango Buduma, Blocha and I Mele Tutine. Ube de Mine Machenga, Sinu Bata out, Adapiama, Dijare. Dijare Leonzo Talulu, Tuni de Mela Mengangigu. Pana Tamela Biduma, Blue and Zare Sure, Bumudioga, and Niga Kunini did. Ti made no tie a swan zagule to dreaming KBB. Putonga to test swan de soi, Paluma,
Janzilu Mayanemu. Tabim and Mibelet Ure Kugia Melushani Yaragule, Mashuze, Majia Nemau. Tu Adu in and the Lau Gumelu Sombiatare. Tu Gumabibe Bene Lacantare, Monangano Adre, Tawan Chibuanime. Anything in a cagadain, the Riburia Tani Dore. Laya Bluga, Laga Bonyama, Mimajasu do Luyen at Wisonga beat and up Yan Lagero. Naya Doya Shidaga, Tobu Dagu, Sasibu Yashini. I'm young Lago Santa Bubini Kai, Pudu when I beat and up. Many mela make on Lojan Kanda, eh, Bumu. He hola, Pudu Biodale. Satadia Mine Labura. The Chata diga Buru, a Jamjabu, Chajimbianware. Palupia Dadrele. Congo Bobiana Koda Kan, Elu Biodware. Pamaram of Yibutemare. Masoi Nene. Tabime Bumu Mente Noeta, a Mian Lavalu, a Maro Shidre. E. Kami. Nagango Miemia use a Biroma, Udo in Mubilagere. Do yet at that say Ule Naga Palare. Shayo Jem Yemoga Bissimi, Emo Tatwa Laya Blue, Missomunga, don't have bring a Ginivare. Pudonga Uga Badi Sita Biroma, Yazonta, me tiny yaga, Dugum Yeno, Wanda Ayane. Me Akuma by Bolaro in the Sange. Pome Papia Akokanusu. Ehi, a laying I move Kalaya the way. Puduloda Labia. Uyen was out Monga Biali Bagua. A young out de Jaude ago. Akuma Basi Papi Talu de Madu. Pamila do. Mirabo. Now Uyen is in a now Nagani Chanko with Yanwaro. Takolu Lenega with Sweatare Jaga. Shao Yomi Dorelli. Now my Yemadi like Panjalu Milare. Laya Bluga Koma went and live in Sanzanido. Pudonga Sama Biodi Benejatare. Moni to Kuku Jansi near Rodi Javi. Eh. Tanorugu Ubene Janida Amame. Suzama, Taja Mimu Corali. Tanoa Tanogu with Janetina. A good Uto Malojan Canadian Zoro. Taisan Momodo. A Jansi Bara Di Javi. Panya Ubayazale Bali Matine. Menga Melodile. Madiba U, Tweji Bitena Biora. A mamegua. Mamashi don't a labama, not out La Luja Dile. Eridega Kulon to Ugo Semido. Arrange the Maye, Ubayazai Chanalu Diare. Oh, Tajamu. Through Balu, Tarachan Nago, Bonella Javali. Eridon Mao. Mashiro, come your lively. Habia, lay up Luga Sabia Taragu, Potongaji Vigiri. Pale mea through new Biandomula. Mahoba, who through said Dream of a Yensai Jamidava. Tabime Erilu at all Tina Laude. Blue Uba, who got Biaga only and now got to Tema Shibare. Lay up Luga, Bodoya Chinigo, Mimiami, Masoyaro, and Yau Sengere. Nabugo, Kangana de Wadi and Bilutare, a Chongere ma, a sound Li Uji and Biruma Tuyare. Nabuga Dugo Mieno Chowni. Oh, Meme. Tama lege du lumi. A shadow doshide. Do go that of metenu nagusotoro. Machabane, me would do kindly. Paja lesura piobiae. A dog would look bibbing on ye. Jeromio but do mamma kaima. Mimi sanali or lobby jemabia. Mamma bioe no. Tana ju was vedu lay dane. Nabimia naga buvidoma pupio dwale. Laya bluga, tiny jaga toto lado. Nabujima su dwale. Nabuga chowlanaja. Among Bioni Damabia. Morning and of Yazibu, where my child do. Pomin you to ring up my mother in a cold like me body. Judy Jamitaja Machina Mulu. Let her see the popian and jelly me. Pubu Bioni Bunga, among Sony the Rosido. Lay up Luga to Ujobi. May a charm of ye, now name my last semi. Among Bio with us, says Ada. Lay down on Adeni Macamu. To Lisa Canjare Buminga. အချုပ်ရှိကတည်တဲ့တိုင်းကိုထားနေခုတ်သွားပြီးချိန်သွားတော့ငါပြူကချွေးပြန်နေတယ်။လမောင်းလုံးလုံးရှိတဲ့တိုင်ကကြံတစ်ချောင်းလိုတိတိကြီးပြတ်သွားတယ်။သူ့ထားနဲ့ကလည်းထားကောင်းတဲ့လက်ဖြစ်လိမ့်မယ်လို့အဘေါ်ကချောင်းနေတဲ့မိဆုံးမှုသတိထားမိပြန်တယ်။ဒီလိုကြောက်စရာကောင်းတဲ့လူနှစ်ယောက်ကဒီလိုထားကောင်းတဲ့လက်နဲ့ဆိုတော့နောက်စီမှာလက်နဲ့တည်းလောက်ပေါက်ပြေးသွားတဲ့ဘူတုံကတော့အဲ့ဒီညနေပ
Eno dua lama masih di asyik kani kali ni siapa masih, siapa dia kau wine tak cakap ni, masih mami dia sahaja dia tengah ni, ngaji guru lama sibu, laya beluga nauni masih memakai luba, ayolah makai yang berdua mati bonya, meni mela mengang udah maga, tu gula temu caw jahari, laya beluga cahdu ni berdua, nixa mimian je mampu temene, anu ni ni dah mimian sejoli sih me, takari amaro zgar kau pihgane be, lejau ne dahtu tuh belai cium, lautapari. Tu sih gua berdua kamera meyaro,
तू तो बहुत इजी मन ये मू ये जाओ तू तो कौन सुरा ने बी आ रो तो मो ये लोमी प्यूमी भिलूफे मैं सुरा को मदी ने मू अजू को बोलो नहीं आ रहा तू बा रो रे तू का तू रहा हो मोहू ले मचीहू पदू रहा माले भी मैं मैंने सी इन पेटर ठो माओ मियाँ तारागा सी ठा रहे मला से बोए माता ने वो मेनी ऊ गाँव ये बोरू ऊ रहा तू राजा मी दुआ बूढ़े मेनी गाले अभी मसू तू से गाले अभी मी खुद भी राजा हूँ तीजा पी रहे नाऊ माँ तू गो बधू माँ गलंग सा मलो मैंने तू मैं तू जगह का अटीलू फिर नहीं मारे अरे नेगा लय आप लुआ मेला मैं गाँव एंगा अलो शी तुगो तू एंगू खो से दे थोड़ा सो जारी अजा लो जानू गप जूगा अगू माँ जाओ ला तुम यू महू बहने जमाचो रे गोंगू मियाँ मी गेगा अरे ए माँ अम्बू ठह नि गए तुझे जाऊ तु आ रे ठा जाओ तुझो तू शिली मेलो यू सा भी साया लू नी सा तू अम्बू ठह नि खो मे भी मैं फी मियाँ हूँ तू सी गो बहन देने अजा ठेगा म्यू तुम्हें अबू ठो मियाँ जाऊ ती आ भी अरे ठेगा फिर नहीं लू जाए कौ छे छा ठा लाई बा रे अरे न्यागा आलोंगा थरी वरी आ रहा साउं जी नी रे झागा नी सो मोगा मे दे नो रहा नी जाए ने इन ओं ठेंगू यौ शी ला मैंने तू गा जेनवे बा ठा ठे लया ब्लू का ने ठाना गो बूबी लो जेने रे श्या लाए बदू मा मैं अब ने तू बा तई ठा मे अचे ने मोह बोबे मसे ने चा नी रहा गारो न्या उगरे का फिर पा रे मी सो मो बो आउ नी आ तिबिन जी का औ साइन लो बे मे चा रे का मुई जाओ छा ला भी असाउ नहीं गाय नहीं जा भी मुलू फिर नहीं जा सें लागे भी इन लोग भी उबी कर लाए थे ऐनी नाउ टाइम वो स्वेट है लू फिर रेंग आ रहे से रखा भी रखा लाइट चाऊ मारे शेष उन लोग आ भी आ गए ऐनी नाउ बोन उस से आ कहाँ जाओ फिर नाउ टाटा से उलाओ ऐनी जा रहे कहाँ जेजी ना बन आ कहाँ जा मामा ले आ ब्लू इमो चा नी रागू टू ले आ बारे अखा गा माओ मे नी रामू चेना या भी दा मैसी गो सुजाई जी भी में ठाकू मटू आबू तू नी मा लू दौ से ने वलो से जी रिछाऊ ना ठाउ ना बारे अमान गए ठू सने लुआ ठाकू बेनिया फो भी एक मी सो मोगा ब्रेंगो नेंगे हा भी छाउ नहीं आरो आम आरो मैंने कचे जे अठी फो भी तीती चेजा शाजी बो सोम लाई पा रे ढीलो नि ने चेचा ऐ मो चा ने बो म्यू ने सोई तू गो अकू राउ मा लौ चे जा पा रे ढरा लाउ शी रे साउं ढा ल न छाउ गा ले खा मा पा रे ढा जा अखान ने री तेसी सो वन जी मे लु फिदिन दका गो कान लाई डा ने दे बाय ने छाउ हा दने दु लेसी बा ब्यो ब्य वन ले तोरे ऐ नाउ बा बेगा ला रे अतन जा मी सो मो खाउ दबन जी तोवा भी छा कने लै जी रो ऐ नाउ बा तबिन औटी ये आउ मा लु त ऊ ये बों ये गो म्यन लाई या रे ब्रेन का गो लान नी रे लगा टों तोवा भी लुगा ले ऐ ने ये मा कट नी लाई या रे ढा बिमे तबिन आउ गा लुगा तू गो साइ जी नी रे लु थिन ने मा मा मम ये नी रा गा रो ती जा रे मी सो मो गा ऐ ठक का तरी ने शो सिन ला भी इन जी डाइ लों गो क्वे भी तबिन आउ गा लु गो ब्यान जी नी रे तुरो हा मोबे मों नी ये जा तू गो तू अतन जा अगे खट नी जा दलो शी रे तू ये गो खाना गा ची मा ला रे लु थिन मी रे ऐ लु पाई ठा रे लगा म्याव टे ला भी म्याना शी मा क्वे भी रो मा छाउ टे छे हम ब्यान ने लियासी रे लगा ब्यान भी रो मा ऐ लु गो अदे जा मिया भी चौदा अम्याव म्याव ने अये छाउ भी जो शी में लु जी टू ची मा फोन ट्वालो ने खाना गु ने सुये टाउ ब्यान ने म्या लो नुई ने लबाई ची रा गु म्यान नो मी सो मो चते मुई ने ठा भी टाउ ने ए सत त्वा रे साउ ला रे ढा गे ने छाउ गा धिया जी गु रो पाउ मा मो बू लु अलो लु ती लाई भी लु मा हो ये ला लो ट्वी मी रे बलू मिया साउंड दो दूसरे से कहा गुले चाय आऊं भी टोनों ला रे तू बात आराम मत ही बेरे ना गुटे लंच सो नहीं मी भी लूजी का रोटो रूम अमलों को चाय उजी मिया ला रोटी या आऊंगा ले लंच या चाय जिंगो मिंगे या तमु बी सो मोटे रे ने नाव सो ला रे ऐने ना भी बे ते ये रिशी या आगू बी दो रे ऐसाउनी चा� अब ये यालो साजी रो ठाटल है इन्हेर को हमेशी रोगू तेज़ आवाज़ सीने और लागेरे अटवे पलूम में मचाने ने ठागा छेंटुए माचांगे भी सीओ अगु गोंजी लेटे ठासा छराव जीरो सोंगो टुई ले आरे ठेले टोनुलिया का मोची मिरो तू ये ठागो काइनारे लुजी का छेंजीओ टपे मा टीरोले में जो याव लारो लूम हो नैनो में तो बाग तो अभी तो खने ठा बी बारो रे छेंटुए का लुजी का रो ब्यों भी ठागा ठाएंगा लंची नीगे रे नाउ तो नी ठा भी आला मेन थे नोरा याव ला भी ए वाशी रे लुडी को से मी जी मा मी सो मोगा मठा नहीं जाऊ लाई या ब्लू का दरी या लू सबो जाओ को मेंगले तो उसी दे रे मला लू इन और इंगो मीरो आ ऑन ने दे इन और इंगा फॉमी को खो भी दे मी सो मो भ्याने जाऊ ती भी ऐ बाजे सो भी वे मची रहू नब्यू शी या सेंड वारो रे असी कने ने नब्यू रे ब्योस गारी मा मतें गाजे या मतु या तेलों सा प्याओ नी रे नब्यू का जाने या रे ठपाओं को दुवादा काओ यू भी सोई मीरो योटी या सही या वेलू चाओ चाओ ने लोमी के रा फिर दे लू ट्रस्ट होनी बारे मैं माँ अमूर रहने का ले भामा मत ही हूँ
Mateng apa ya wen tuat dalam mesti bulu asekan jari. Laya bulu garu tay sen bulu matemu. Tugu mini guba luja laja raga serai pini. Tjai zuen tay sen bu najen sih awazia. Tahun ni dah no jurin jazi muda piya melu terija tuat saatare. Tuga terus cangu kajaga suatu labi ngapiu gubya lu. Di dalam yang muda lalu mili. Ngapiu ga tay na tuga labi di caci de kaum kare. Tulu tay kan ini alang wedu tuat tuat. Lojang tapi aduh ikan ada, temiau maga tashi maja, tetang laut hamil ku lama mami ibu bapu. Acha sahijah amudan ku tapi abi mimi me, betul ma mati pilih biane. Tazu ini jaga tu ini zin, perihal kapuan wen labi roma. Tha tha doa laga pinba lulu udah pime. Tadi bebo biu mule lu tengah role. Tanah gua si balian de, tama doa laga le, acha ruku gua si umur lu dua mili. Mana gua mizi zin, siu nama si de, mibi biu ma mian de, tapi gua lau si de, cia ji de zonggu lo senza miamu. Achani yari ma miya khimi jang piyao ni bi siyo sa jama chizong yakin ya chanshi jang tiya baare. Ay liu adu go loo jambu laagay du soin chien saayang kakame loo bluji pheli me. Ay ni nyama ngapiyo gu maung ma thamay boze bi ngapiyo thamay zaane zin du shi ma shiria tibin jiya thai na gu ngakang go taya pungao ni zire. Achadu re gu le du thayani yari ma kempong cha tha biro ma laya ap loo ka bhiya ga ma tuya lewe zin loo gaunta jayne tiya thai ni jaya baare. Tanya alo mole me yuha Achani yari ma tu jamu, da zhouri ya mashi bime ngabiyu gu saunji nire ngakang zi ga tarenruku jati yare. Nyane da gao ma miyudmi ngay tu u, achau khani labi asayi za yu zao jiu mui re lu ngakang ga su re. Ngakang ye biyobu ya ayya shiji bimbi baba piu nane miyudmi ngay ga asi gani rega pheli me su ro, asao lu kodu mima ngay yudri ya dware. Gao mo ga chou zao luan ta bi, miyana di jama miyya bime le, po mango miyano mami me su ba re. Ta jau nao da jen asao ne du yin. Ngakangguba kwa dwa mehlu, amma amma thalai paare. Sakaadza jama bioja bhenne titu anenge da bioso bhi, asaadao bhelu piyata dwaare lu tiyaro, turu na uwa da miyizare piyana nelu dwi saa paare. Mido suzi, madenga zi asaadwe apie miyisogu tetuen thalai de. Piyani liyaka rao senla bioso jaka, taman ta yonse no mahu nangu, taabye miyisogu nauka yao la dhulu le leya bluga madiji. Tu teni raka ngebao jiboru ilu piy paare. Pune ne mai mata ugu le sima matami. Tilo duja le amu gini zara pini le jaga. Nige ma te kamni te kuye pune laya bluu achim yaja biane. Eri komuni tangsu lare luraja digu laya bluu ga pamaji bane amai chene gu pia lai lu pia bale. Tawangan boga di ebi mua yambia jaune. Mosobu nibiro gu jau on tam elu suro laya bluu ga. Tien kaune du sachi ilu tagu tobi kome yuera jau. Segeji ga sueta la yare. Mena bi bugu le piano la yare. Laya blue kemaji bene, eri gomniya low bang gwenya miwari regu, amyao sani dole. Tugu baduma biomia bene, tenya sani gai, puto ni yao lare. Badibo o bang bang tare udonga, biomji bene. Hey gongli, tay taunjan ni tabasu. Laya blue bujiji biroma, miana biane babi, amyao miza udugura mido tuni lade. Ongne mida jine du, katare tainaku piu dole. Say shoma bongasan, ten papio dolu lekwe. Aku mah jempol yang memang jauh lalu, laya belu sekarang sabio le. Mata alam aku cakup siapa ada di bali ni. Terus si mazun dilu biu yang siapa ni suruh. Cakup ni terus ni nama lu mewu bahne jah sokaran mula. Tuga tak yang di le. Yang nanti ingat lu amidanya tamu tabi pi bali le. Mau subu ni biu lalu gak tahu le. Cakup tu bau men tu bau buru lu tambah biu suri apa. Memulu nenek cakup tu ini dewa. Di kau ni dilu biu le apa? Kau mah. Cholo matu mene chenolo we biyo biyo zin dong zanba. Min jina o ngā lau lare. Pa lau lare le mini. Ho ma li. Mao se ne lūt u. Pango la jen kaya ro kakongo niya bhi me machina hane. Thi mati hain polo ni de. Tu wa patu le. Mingo machima ka miyore boye layo. Lata uzi lu so le. Ngā toa sa uzana gu apawa ka pay bido. Se la si la hinhao ni lu mawenu vene. Thi kao minzi u la bu ra. Chai bhi. Laya blu ka chilean tuto ya shao toa ro. Mau sih kasih aku call lagi. Jadi nemu yang empat ayat kan? Sekarang masih semua. Laya beluga dua ne biarkan telai de. Bung ne ada mido abi. Ingin ne leja doa de. Erin awal day de ini leje ni dulu. Asam biar tuju ikan caw ni dulu. Mau sih aku ne dulu ada cipu muri meset dan tepan bangga bung di ni dulu. Tu ye doa dulu kongsi yang pentol biar ni lo. Kaya tu de golong nyume suai bi puyang ne bi me meja tibu. Tu jine doa de kah mau sih ne luga ada mungwe da ceno de. Tu cila di kalai jam kain pop biar ni bi. Udo, tapi zaman. Bodoh ngah dolau bilu biar jemime.
သူ့ကိုကြည့်ပြီးမပြောမိဘဲနဲ့ထားချုပ်ပေးလိုက်တယ်။လက်ရဘလူးကရင်းရွယ်ပါသားကိုဖမ်းပြီးနှစ်ပတ်သုံးပတ်ရမ်းလိုက်တယ်။ဒို့မြေလာပြီးရိုင်းစမ်းခြင်းတဲ့ကောင်တွေ။ဓာယာမီဝင်လာတာကိုမြင်လို့မုံစင်းတဲ့လူရဲ့ပိတ်လူလူမျက်လုံးတွေပြူးသွားပြီမဲ့ပြင်းထန်ဆူရှာလာတဲ့နာကျင်မှုကြောင့်အာကနေအော်ပြီးပြတ်မိသွားတယ်။နောက်ဆုံးမြင်လိုက်ရတဲ့အလင်းတန်းနဲ့အတူသူ့ရဲ့ပခုံးကနေတစ်ဖက်ခါအောင်ရောက်တဲ့အထိကိုတချမ်းလုံးပြတ်ကျသွားပြီ။ရင်းရွယ်ပါသားထလာကြောင်ကြားဘူးကြပြီမဲ့မျက်ဝါးထင်ထင်မြင်လိုက်ကြရတဲ့အပြင်လက်ရဘလူးရဲ့ဒေါသနဲ့ခွန်အားကိုပါတွေးရှိကြသူလူအပေါင်းကတော့မင်းတင်နွေတာဘလူးစီးနေပြီလို့လက်ကုတ်မင်းကိုပြောရင်းကထိတ်လန့်နေကြပြီတော်သိမိငစံဟေးငါလူတို့ဒီကောင်ကိုတမာသက်နဲ့ပြန်ဆက်ပြီးတော့သူ့တက်ရှိအရာပြန်ပို့လိုက်ကြစမ်းဘိုးတော်ကလက်ရဘလူးလက်ထဲကဓားကိုပြန်ယူလိုက်ပြီးတော့သွေးတွေခါလိုက်တယ်အသွားကိုရေလောင်းချပြီးတသားတဦးစီကအဝတ်ပြူစားစားတောင်းယူသုံးနေပါတယ်လက်ရဘလူးကသတိပြန်ဝင်လာပြီးအဲ့လိုအားရပါရခုတ်ချင်နေတာကြပြီတကုံးရောက်ကလေးကပဲအေးပါမင်းကျင်းနေသွားပြီမလားဟွန်းဒီလိုဆိုပြီးအသေးပဲပပပြုံးပြလိုက်တယ်ကျွန်တော်ကိုလူရန်ကတူဦးနေနဲ့ရာဆွေးမှာရေးရင်လည်းရေးမသိလို့မှတ်တမ်းမတင်ရင်လည်းရှိစီတော့ကျွန်တော်ကတော့မုံညင်းတစီနန်းတစီမှာသီးမခံတော့ဘူးဗျသင်းတို့ကတို့ကိုတို့သဘောထားမြင့်မြတ်တဲ့လူမျိုးမာနာကြီးတဲ့လူမျိုးဆိုပြီးတော့မှဒေသခံတိုင်းသားတွေအပေါ်မှာနှိမ့်ချဆက်ဆံနေတာကြားပြီးမယင်ကြီးသေးဘူးမတိုးတက်သေးဘူးဆိုပြီးတနာတဲ့အောင်အကြည့်မြင်နေတော်တော့ပြီတို့အထက်စီကဆက်ဆံပံ့ပိုးပြီးမှလာတယ်ကမျောနေစရာမလိုပါဘူးကျွန်တော်တို့ကိုသင်းတို့ကသဘုံဓမြလို့ထင်နေတာမလားကောင်းပြီတို့ကိုဓမြတိုက်ပြီးတော့တို့သဘုံလို့မြင်နေသူတွေကဘိုးဘေးတွေပိုင်တဲ့တိုင်းနိုင်ငံအားလုံးကိုပြန်သိမ်းယူနေတဲ့အင်အားရှိကြောင်ပြရတာပေါ့ဟာမင်းကုံတိုက်တွေကိုဓမြတိုက်မလို့လားမဟုတ်ဘူးတကုံတဲ့တစ်ခွင်လုံးကတို့ကောင်စိတ်ယုံနေတဲ့သင်းဘောတွေမှာမချန်သိမ်းတော့မှာနောက်တနေ့နေခင်းမှာအင်္ဂလိပ်သံဝီလျံဟော့ဘတ်ဦးဆောင်တဲ့အဖွဲ့အဖွဲ့ကဘုံမူမင်းလာမင်းကောင်စီကိုလာတွေ့ပါတယ်အိန္ဒိုအေကမ်းမှာအမျိုးသမီးငယ်ဒီကအဲခံရမှာမိစောမွန်လည်းမိဘဆောင်ကထွက်ကူရပါတယ်တန်မတ်ကမာဓမရာဇာဒီပီမင်းလက်ထက်ကလေးကအင်းဝကိုရောက်ခဲ့ပြီးတော့ရင်းနှစ်ပါးထားတော့အကြောင်းကိုသိနေပါတယ်အင်းဝရွှေနေတက်ကပရပိုက်တစောင်းမှလည်းဓာလုပ်ပုံအစင်းတွေကိုဖတ်ခဲ့ဘူးတယ်ဒါပေမဲ့ဓာကိုတော့မမြင်ဘူးခဲ့ဘူးရတနာပူရရွှေနန်းရှင်ကလည်းမကင်ဆွဲခဲ့ဘူးအခုမှသာမင်းကြီးမင်းလာမင်းကောင်စီကိုရင်းနှစ်ပါးထားရောက်နေကြောင်းသိရပြီးပသိမ်ဘက်ကလာခဲ့တယ်ဆိုပါတယ်သူကအဲ့ဒီဓာအကြောင်းကိုဘိုးတော်နဲ့တောင်းမှပူတိနေသေးတယ်။ရှင်းအောင်ပစ္စည်းတွေကိုစိတ်ဝင်စားသူလည်းဖြစ်တော့တန်မိုးကြီးနန်းစင်ဓာတလက်ကအခုတတိအသုံးပြုလို့ရသေးကြောင်းနဲ့အလွန်အစွမ်းထက်သေးကြောင်းကိုကိုတွေ့မြင်ရဖို့တကူတကရောက်လာခြင်းဖြစ်တော့တယ်။မိစောမုံကလည်းရင်းတွေပါဓာအကြောင်းသိလို့ဓာကြောင့်ဝှပြေဖို့အသင်ဆောင်နေတဲ့ဟန်နဲ့အနောက်နာကနားဆွင့်နေတယ်။သူတို့ပြောတဲ့အကြောင်းအရာတွေကစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းလာပြီမဲ့အနောက်နယ်ရှိအကူတန်းဝင်ထွက်နေရတာကြောင့်လုံးစီပက်စီမကြားသိရပါဘူး။တန်မကြီးကပြောပါတယ်ဒီဓာကပြုလို့ပုံကိုအစွမ်းတရီအရာမှာကိုထိတ်တန်းမှရှိနေတဲ့သမိုင်းဝင်တံမိုးကြီးဓာတလက်မှုလို့နိုင်ငံရတနာပစ္စည်းအနေနဲ့အထွတ်မြတ်သိမ်းဆည်းထားသင့်ပြီတဲ့အခုလိုတိုက်ပွဲတွေမှာခုတ်ပြက်အသုံးပြုနေတာကဓာသတန်းအရာမလုံသင့်တော့ဘူးတဲ့စကပြန်ကမင်းလာမင်းကောင်ကိုရှောက်တော့မင်းကြီးကပြုံးလိုက်တယ်ငါတို့မှဒီဓာတလက်ပဲရှိတာမဟုတ်ပါဘူးဓာတွေကတော့ကောင်းတာကြီးပဲဒီဓာကိုအသုံးပြုရမှနိုင်မယ်လို့လည်းမဟုတ်ဘူးဓာကအဆောင်ရောင်တစ်ခုဂုံတို့ဝိသီတာတစ်ခုဘွဲတစိတ်လိုပဲထိုက်တန်ကြောင်ပြသဖို့ချင်းမြင့်ခံထားတဲ့အလေးမြတ်ပြုစီရပစ္စည်းတစ်ခုပဲ။ဒါကြောင့်တိုက်ပွဲတွေမှာခုတ်တည်ဖြစ်စီအသုံးမပြုသည်ဖြစ်စီဒီသားကိုကန်ဆွဲပြီးတိုက်ပွဲဝင်ပါလေ။သုံးလို့ရနေသေးတာကကံကောင်းခြင်းတစ်ခုပါ။တမ္မကြီးကဆိုလို့တော့မှတ်ပါတယ်သုံးမရရင်လည်းအဆောင်ဖြစ်ခါမှချေဆွဲထားမှာပါပဲ။အထီးမကန်ကျိုးပဲနိုင်လောက်တဲ့ဆိုရင်တော့အိမ်မှာပဲဘွဲတစိတ်ပြားတွေစုတော်လက်တော်တွေနဲ့တူတိမ့်ထားမှာပေါ့ဗျာ။ဒါပေမဲ့သုံးလို့မရတဲ့ပစ္စည်းဟောင်းမျိုးကိုချင်းမြင့်လေးမရှိကြသလိုအသုံးပြုလို့ရလို့သာကျုပ်လက်အပ်တာပါဒါကိုသူနားလည်အောင်ပြန်ရှင်းပြလိုက်ပါမှန်ပါအမတ်ကြီးကပြောပါတယ်ဒီလိုဓာတ်တွေကိုစီရင်ပြုလို့ရပုံကတခြားဘယ်နိုင်ငံထဲမှမတူဘဲနဲ့တန်တဲ့အရာဝတ္ထုတွေတင်ရွေးချယ်သုံးဆွဲရတာမဟုတ်ဘူးပြုလို့သူတွေကိုပါစစ်စစ်တန့်ထုတ်ပြီးတော့မှကျွမ်းကျင်သူတို့စနေကိုပါအပ်လေရှိတယ်လို့မှတ်သားဖို့တာဟုတ်ပါသလားတဲ့အဲ့ဒီတလေအပူရောရှိသေးလားတဲ့ရှိပါတယ်ကျုပ်ဓာတ်လုံးလုံးကသာမန်ပပဲပုံမှာအပ်တာပဲဘဝရှင်ရဲ့ဓာတ်တန်လျက်ကိုတော့အဋ္ဌထံဝင်သီလစောက်တည်ထားတဲ့လူပေါင်း90ကျော်က28ရက်တွင်အစဉ်စဉ်ပြုလုပ်ခဲ့ကြတာ။ဗေဒနက်ခတ်တွက်ချက်ပြီးတော့မန္တန်ဆုပ်အင်းပေါက်သူ့အခါတိုင်းလှုပ်ကြတာဖြစ်တယ်။ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်။ကျုပ်ဖက်ဘူးမှတ်ဘူးတာလည်းဒီတိုင်းပဲ။ဒါပေမဲ့ရင်းနှွေဘာသာလောက်ရတာအများကြီးပူကြတယ်လို့တွေ့ရတယ်။သူ့ရှင်နာယပရိကရင်းနှွေဘာသာနဲ့တစ်ချိန်တည်းရွှေနန်းတော်ကြီးကိုပါပူရဲလှုပ်ဆောင်ခဲ့တာပါအမကြီး။ပြီးစီးချင်းလည်းအတူတူပါပဲ။ဒါကြောင့်အင်းတော်ဘောကိုရင်းမဲ့တုံးကအပြေးတက်လာတော့မင်းလာမင်းကောင်ကစကားရက်ထားပြီးလှည့်ကြည့်တယ်။ရှမတီကဝင်ဝင်တောင်းပြီးတဲ့နောက်အမြန်ဝင်ပြီးရှောက်တင်ကြတယ်။အလံပြဘုရားအနီးမှာရွှေတက်တော်သားတွေနဲ့သင်္ဘောကလာခိုရာစစ်သားတွေအချင်းများနေပါတယ်။
ပြင်မဲ့ခမ်းမဲ့ကျင်းဝနေကြပြီးတော့နှစ်ဖက်အထိကရှိနေကြမှာဘသူလူလဲဟိဘယ်ရစားပြစ်တာလဲမင်းကြီးမင်းတဲ့နွယ်တာလူတွေရုံတရုံကိုဝင်သိမ်းတာကစတာပါမျက်နှာပြည့်တဲ့မကြီးနဲ့ပဲနဲ့အဝင်မခံလက်နက်တွေပြင်ထားကြလို့တင်းမကုန်ပါလေထင်းနေထင်းနေအကြီးတော့စပြီဘာဖြစ်ပါသလဲဘုံမူကြီးတင်းတို့တင်းမောကလားတွေနဲ့အကြီးပေါ်လာလို့တော့အောင်မယ်ကျုပ်ကိုခွင့်ပြုပါဦးဖြစ်နိုင်ကျုပ်ကိုရ
ကျွတ်တို့မြမအရာရှိတွေဘူးဦးကောင်းမပါမနဲ့လမ်းလျှောက်သလိုဖြစ်လိမ့်မယ်။နောက်မှလာခဲ့ပါမှကြီး။မင်းလာမင်းကောင်အိမ်ဘောကဆင်းသွားတယ်။မြေတားနဲ့အခင်ဖြစ်ပေါ်နေရာကိုထွက်ခဲ့တယ်။ပြင်းသစ်ရုံကြီးတစ်ခုရှိမှာခေါ်ရခပန်းချပြီးစားတဲ့ကြီးစားစစ်သားတွေထူထောင်တန်းစီနေကြပြီးတော့မြမတပ်သားတွေကတနက်နဲ့ချိန်ထားမှုထားကြတယ်။ဘသူကမှတော့လက်မလုံသေးဘူး။ဒါပေမဲ့သူတို့ရှိမှာကြီးစားသုံး
ne tu yare. Potonga mingo biaro, a songa, jolly gadi di bet, len you tu biare. A bodaga wongane than jala ya bide now, eri ligri di nighta la kebare. A long la bare, jombi do the long, ligadiga lin selare. Potonga dat hobi, nechan quelate. Ludia the linga with jala bi. A bonga laya blue and yena bola bare. Tangana jim biabia dualu. ตะนะตะนะเจ้าจ้าละยาเลยฮ่าซอกงเมนอกตะนะเจ้าเนี่ยดูเล่ยาบลูกลีกาวินโกคงจ่อตัวจ้องตุยยาเลยโพดงก็ปิดแต่จีดอถ้าโทตื้นดันยาเนี่ยอาชีตูพะเร็งก็ปิ้วจ่าตัวราวกูแล่มียาเลยออกก็ลูกลีกจ่าลาตูกูวันจีนี่จาเลยเล่ยาบลูกดุริยะตัมมาชีเดอคันตะกูเดกูဝင်ปีจ้าวละเนตูตูอู้กูซวยลูเมนูอจีเกเปมเลยไอ้ลูกก็น้ําเลยเล็กก็ปะนี่ดอซ่องต้งไล่ปีเดนาวนอกตะอู้กูฐานเนี่ยฉิงไล่ดอดีลูกก็ မရှိတော့ဘူးဟိုဘက်ကစင်းပြီးထွက်သွားပြီငါဆန်ဟေးငါဆန်ဗျာတရားလည်းလို့မလုပ်နဲ့ကွာဟုတ်ကဲ့မလွတ်ပါဘူးဗျဒါဖြင့်ဘာတွေလုပ်နေတာလဲဆန်တော့စစ်ကြည့်ပြီးပြီမင်းကြီးဒီကောင်တွေဒီနေ့ထွက်သွားတဲ့သင်္ဘောမှာအခွန်တော်မတန်းခွင့်ပြုချက်မယူတဲ့တစ်တီအတော်များများပါသွားတဲ့အကြောင်းလက်ယူပြီးလှုပ်ပေးလိုက်သူတွေစီကသိရပြီဟုတ်လားဘယ်သူတွေစီကလဲအများကြီးပဲခွင်းဆက်လိုက်ရတော့ရန်ကုန်မှာအမ
Men di lo lo do men lo me phit bi. Di lo ma lo ne ne chi cha ba me. Lou yi chan yi ri ne pyaung thaw me. Yan du ri pi thaw me. Ta khu ri lut bi thamya ri chi la me. A ku da ne shin lai da ku naw so sin ne shin ni ya do ma. Men pyo da nga na le de lo lo shi ba ye. Da ba me nga san ye. Men di lo ri lut da ku tharu de ma ka du ba ka a ya shi ri ka ba ma chai cha bu. Ti de ma la. Ta chu a men ko tai tha de lo cha ya de. Lai ya blue ka wong ne be. Than kong she ji de ku ku kan le ba lai de. Yeshi watching Dilu Yuna to the country. A muke saru tending the kind of yard equip. Panas on a short and short, ten ten ten, and a leggy on cemetery. May lonely bungaru, not a lot of Kamaumla. Utum Dilu, Taladala Badora Yerinari Jundi, through Luginari Gamanilabu. Pramiane Chow Sailing at Tinagani, the Yamu, Tangwani Rabe. Tagara Dubaga Niana, Manana Lepare. Hobby, a good yego Naga Lime, Mimpiano. Call me. Atisha Balashile. Tanaman Lujano Lunu Ujadore. Taja Drubaga don't your tebile bibi. Quanaga Aljadore Yashiga, Chano Achati of Sonor Yojibo. Tayadu Shia Maneo Soyare. Tanane Ejabir Dongam is Soma de. Kalangas and loaded to the Amyaji Janido. Taboba we men narrow. Lay up Lubringa de Conjadoro. Pudonga Genu Batago Svetulade. Menu at the Nadilu, Menu Kuri Sidi, Mayamala. Shango Musan, Bumu Sagarine, Mio Jimuri, Conyas, and Sunni Javi. Sagam Yubi Damatabi me, Condue Yonine, Condemori Winsi Cambido, Lodu Impiani Rajam Chepare. Yet the Yumpis in my Yashi do a power, Ludijo, Kamia Playta, Suzoma. Shouting away out singing get to Galechado Mopene, Mediaji a Jigo, Luakere, Buridega, to Upiene. Tugu Agulu Takegama, Tuga Poundido, Condue Sivaine, Nyenya Dayama, Tiga Niabi. Tabama Monine Yazagam and Yindi Bene, Tabama Simena Yazo, a point like the Lupite. Causing we only go to see be Luada de Pushani de Sayente Matata Lena di Guba, then you dore at work. Langa Jada in the Mena Biazia Pini de Lu, Yango Wuniga, Tempia La Jare. Tabime, Tabu Dana and Lago Chauyalu, Mela Mingaune Mede, Noetaru Shima Maro Mabio Yebu. Sege Jordan Dashine, Bumudigo Pepe, Taija Suninijara Piabare. Lay up Luga, let's say tonight, Buchinlu, Lunjuni Jinga Amen.
သူကဝိုင်းဝန်းထင်းချောင်းမှုနဲ့ရွှေဘွားတော်အောက်တန်းတို့ထင်ဖို့ဆုံးဖြတ်လိုက်ကြတယ်။ဒီအချိန်မှာလက်ရပလူကတော့မြင်းစင်းကတနက်ပြစ်ကျင့်နေတယ်။စက်ကူလေးတခုပြုတ်လုပ်ပြီးလူမြင်းနေတဲ့ဆွဲပြေးစီသူတို့ကလည်းတတ်မှတ်နေရကိုမြင်းနဲ့ပြေးလာပြီးမှရက်ပြီးတော့မှပြစ်တာပြင်းနေပြစ်တာမဟုတ်ဆိုသူတို့ထိုင်ပြီးပြစ်တာစသဖြင့်အာယုံဆိုင်လေးကျင့်နေတော့မိဆုံးမကဘုရားကအမြင့်ကကြည့်
ကျင်းနေပါဒါတို့ရဲ့အစွမ်းတွေကိုတန်မကြီးကစမ်းသပ်ကြည့်လို့ပါကြောင်းရှောက်ထားအပ်ပါတယ်ဗျာသူတိဒါရထားရဲ့အစွမ်းတွေကဆုံးလင်းများပြပါတဲ့ဘာတွေနဲ့လဲကွတန်မကြီးပြောတာတော့တတ်တန်ကိုဖျက်လို့ရနိုင်ပါလေတဲ့မိငင်းစီနေပါတဲ့တန်စားကြောက်တို့အစစ်ခေါ်တဲ့ပါစကားအကြီးတို့ကိုမကြောက်ဘူးတဲ့တတ်တန်ဖျက်ရမရတော့ငါမသိဘူးအခုမိုးလဲရွာမနေလို့စမ်းသပ်မရဘူးမိငင်းနေတော့ငါသိတယ်ငါကို
Simidani Palet Honazi B, Tuga Tahu Kailu, a Kale Majalite. William Hopper Bawe Bibale Mashi Ludu Alo Nita Dikai. Haken Botunga Mantuilu, Tahu Jalido. While Lone Trouser and Diva Kawi Mashini Jare, Simide Alunga, Hokane Jamie Akanga Mount Jadwane. Lago that Piang Piang, Tamajiga Sati Ledo, a Chatu Rigale Oba Bijare. Jenny Batajiga Swanitano. Misomo Nanago Egumanova Capiolare. Aoni Lega Kauni Bialide. Simidia Biale, Tony Bideka, Damajiga, Tule Kindo Santa Gibia Zilu Quen down Lalu, Misomo Yente Duare. Potongaro Biomi and Regu Quibu Lepare. Damaji Akaleva Jalide Aka, Misomonga, Bialongo Mason Tabi Takalong with three Abine Chini. About Jadwaji, Taja Ledon and Elu Tandia, Wemilu Piabare. William Hobaga Ate Vitaya Nibime, Pamima Manimao. Minion in Lone Nalobare, Tuga Gila Bidina. Con Ajida Durima Kainene, Sura Kebabe, Tayo Lio Chijuziaba, Tilubion Tabia Bide, Lago than Itala Jabine, Tarua Adanja Sakasami Bioso Nijaro, Misomongale Egan and Bibuzamu, when I try Loniare. Tajima Misomo and now Wendwaka, Jemet Ujao Laro, Mela Mengonga Kanijubi, Bibama Sayinji, Damajiga, Jene Badago Kanji Niaga, Koini Adrebashi, Beling and Alone, Toy Ladago, Misomo Galaga Zaga Piakne, Miamibare. William got Hadabo, Bulinega, Aji, and Enge, Launchabu, upon with me, sound like Jima, Misomo, Pietra, Abi, Pelingu, Pocha, like me. A Yega, a came of Wucha, Dabi, a came out, Dore. A two, a Saja, and Yarima, Puka, Biroma, Puanida, Gutuyaro, Mela, Mingo, Talare. Pabiadale. Tano, Dandagu, Santa Teachings of Yabaluba, Domabare. Take on Lara, Miniaro, same with him a minute. Do, Camiaro, Gutuajaro. Pumini, Toda, Tadoraja, William Luzuga, Domayinga, Tomo, Simbijare. Misomo le cocoa medile vene, lomi bima, chowla biroma, chimagami lamgami piene. A sound me yene, maybe that ulama, malo yeja bulawa, eh? Tamajigo tie, a bibima, suni gejare, gemadoria, a guga don lonijare. Shiani de misomo driven lavi, tutalu taleare. Pumingiga tubago le lavi. Tangema, menga or baja ede lagu bibu watle. Misomo atayaga cocoa wuchalabi. Chanoma, who tapia sidoma suinu. Tadi dalam dolai mibare, ngah ini juga amu rani ga tadi kau ni jibalahi, orang ni papiasi kapiak kau ni yo, potongan leh mino ini orang ingat piyare, mana ga meni meten orang jauh labi lubi kalu lubi laya babi sih, eh, matu dia cakap no mau ni, sehir aku ni ni leh jauh lulu leh jiri, pibu sih memang aku mima kau ni piyabi, hote aku dulu caw na leh mibabi bu, oh asal pi ni leh jauh de. Tui malalu cimi dah le, mo. Pulen suap yang aku tu nabi buat tayu, payah keror aku layak belu, mesti mata kekhan ini. Kau malin tu lari temeja doji garo, tu ni ne jogi ma, thaincha lara aku tu layabi. Cepaka ngakang lani aku le mieni yale. Ngakang aku tu ko piasa tuai, ucha ni nabi somu ko cilu, kau ni piasa tuai. Layak belu ka piasa mo ni layde. Macam ini sekarang tengah jahale. Aku je pa ayiri le show ni le no. Nangai ye cahdaru ni beri perkara pieni jahale. Howde. Many mela menga no malojan kadide. Tibare, chalide. Two lojan edu, monjido inoa. Pumu made in noetaka, but lubi lightre, ayo. Tilubioma dugo, gega chi lajao, laya blue, tripula mide. Lojan edu nemana dilula. Madi jojon bulu miro. Tibare, tira majadi, ngapure, piede cabiati away. Tay majadi, buhola. Hoteli, babirule. Laya blumena le labi, be somo to santo chide.
तई में जा दी मैंने बलू ब्यो हमने ये नहीं जा रहा मैंने बो ये नहीं जी रहा महु बाबू मेरी उखो ब्योला बाबे भाभी लो माँ निया अलू ब्यो आ रहा मैं ये नहीं ला मैंने याजो दागू खेव बूदला हैं माँ निया बलू ब्यो दले अरे ये असावनी ब्यो नहीं जा रहे महु बाबू तू तनालू कुछ सामिल टकू साबू पू भी चला रहा मदी बाबू चलो आगे जो से लो ठे मीरा मी सौ मटकू को ब्यो बी बी माँ ब्योरो मैंने शिव ले दौरे नखागा सूनी भी तमी जामो पूरा लालू हों ने ब्यो भी टफा घुले द्वारे महबू भामा मटोबू अदांगा अनेंगे टो नी जाओ पी सौ मधु बाधा थ्री ठामी तो भी आओ नी ताम मारे भ्या ढिलो सो भी में भामा प्या में ब्योरो लू अरे माँ जाओ नी ना जा मला मफी बाबू प्या ले ले मला सही सू द्वा दला काम अभी ममीरो बाबू तू गा था बाबू पीने ठाकू कम लाइट छखने मी द्वारे अटो ले जी रे चनो द्वा लाई बाबू में तू गो मम्मी बुद्ध लो मोजी नी लू प्यो ब्या लाइ से मौनी हो गे मौनी ने मे ब्लू खोद ले नसा मा नमा भाषा ब्योम ले साउ नी भी मैं खेटा नौ से नी भी त्वा में अभ्यू मौनी खमिया मौनी या बदू ले तू गो सें जी भी मेला मैंने ब्लू भिया मैं सुरा गो सें जाएगा मौनी या ला शरणा बूढ़ा मा ताकि वे ध्रो में सब द्वारो लीने कह असभ्य द्रो मफिया आओ धरा गौ माओ सभी में सुरे जीव जने कभी ढा यू बी टी ठाउ लाइ रे कौ माओ शिवी रोगा सिद्धि रूबा ओ शिव दामू सघाट रे ठे माए मटा या बाहू ब्या भलू भिया में मदी लू सिठे पोया प्यो मीरा मी सो मुगा ब्याना प्यान ची ला भी के सिद्धि लू सुन जी सघा सनी तो बा असो मीरा को ममा फी मला मदी यू भा मी मारो अमा नाई प्यो में सो मा मी में अरा सो ममी बा निरो हैं भालू ले मब्यो डा बुली फी लू मया रा सो अमा नाई प्यो लू बे फी बा मले असो आ माउनी उमिये नो खे मी लू एने देखा मंगे बेने सघा ला प्यो निरा ती बा रे फिर नए माउनी ने सघा ए सी सी प्यो जे मा दी रे नाउ जो ऊ मामा मऊबू एलो मऊबू ती दे अचा ही प्यो मा माउनी दिन्या ठलो या मला भे या मले ला लो मनी बाने माउनी ठ्वचे मे या बू सो मसी ऊ बदू मा मटा नाई मु असो ती बीदा भाउ ले माउनी उ मने दाई मिन सी सी निया ट्वी दा बे हो दनी गा सो ये छन जो द्वारा राउ मा मिन लाई ती दे ए लया ब्लू गा आ आ ते द्वा रे मने मा लया ब्लू गा बिन गो मा ठ्वटो बे ने मेनी मेला गाँव ये इनो वा तु इमु खोल पा लाभ्या उमे उमे जी हो गए बोमु मे बा मीबू जाऊ असो सूर मेंगली चनौ ठकोंगो मदई मीगरेगा सी डाला नाउ मा जाऊ लादरा ती चलो असो हौला मी सो मो म्याला पेमी बाबा चनौ ने जेरु डाउ डुब्या हौले मे बोमु ने अजे गो अजे बा निरा तु बे फिर माबा तु आ जाऊ डा मचा ला ती बाबू तु तु अलौले तई मसीलु मीबू जाऊ मा बे लट लो कुकाई ना राबा लया ब्लू गा मी सोमो भेनिया का जाऊ दे सुरा को मीमिया जी मैं ठा लाई दे तू भावरे लो आदले गप्यू ने ब्लू पता मुशी दिले सुरा को दी दिला सबो जामू ठोमे चुंगू कुयों जीवे लाई पांगूले ये खे अलु अलु लीरी लाओ बाबे अपोटा को का प्यासे को तू बाता ता शेन लो बीरो अरे माने ले जे वो पी दे तब मैंने लो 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 नीरा बाबे गप्यू ने रो ठू जे आम ठू या बाबू तो चुआ तो रुनिया को नाव ब्याव नी रो शी दे शे तमें लो नीरा डे सुरे सगे ये गु थ्री बी मीरे ले या ब्लू गा अरे दौड़ा गो लैम्यो जी रे पढ़े मा लु ये लुलु मिया रे अखान लिया चिंजे ली भी तमें लो भालो नी दले ताशी ले लो बीरो मा फिया वो बीरे ठे मा महु नाय मुलो दू बता टू मीरे नीरा ले जी आये ले खेटा दा चा भी तमें लो गो ले वो प्यू नी मैं तो महु बुलो से रेगा ठे नी रे कौमी तू गो मदी मदा तरी रा साउ जी नी भ्या नाउ दी जिना शी खोमी भाव में अगुदू गु चौथे तरो से ए रोगा गसा टुई लो जाओ प्यो भी लुलाई पा मेंठे नोए डा लाई आप लू ने मेरी में प्यो सी जिमु हो गे तबो बाबा भी बुमु ए नो वन ठोता रो अभी गा सांसानी दुरु वेला मारे नब्यू गु लाई ले सांची दुगा पतु ने मा असा देलू डा मटुई आपू लो सुवारे मनिया जीरे मा जीवे रे तू अति ज्वाई द्वा भी छप्यू साताओ नी रे तू सी लाने जा मेंगली ला राले मटुई आपे ने ए ने मा बेनी नी बारे रे तू धीनी ने मना मना अति तीजा सांग खाई तैया यो असद लौ लाए नौ का लाइजी बीरो छछे ला ब्यो लु लेवे पाना भी साइब्यो दे तुतु उगु ले अगु ngã सु म्यान ठ्व लाए ऐ लु ठ्व तो भी खना अचा मा ततार गु का खतो तो ग्विन ला रे मेन या दिनी टीगो सानो छिन नी का तुइसे उयिन ने कानो मा अलौ तमा भी ग्विन या बे ऐ का लु डाइन गु ले मे बदु सु रा मति सी ने मना ब्या मना ngã ब्यु गु ऐ पु लाए मे तु ने मनी मुई का ने अलौ लोइन का तु गु सौ जी बो टावन यु थु जा मु छिन छछे अचा जा मेन ऐ मा नपत लाउ नी या लाए मे अलू मा नि मा मी सोम वे लाला गु टुई या रो के नाबो गा ठ्व भी त्वा रो
Dini Judabi Sound Yamano. Say Chavatamu. To easy gamma sound yamed at that lick nepia nore. Lay up Luga like Kanega Trabi, and she is senagere. Ho, Mauni, a song would reach in a zoo. Eli, Manidunga busy as she is. Huh? A good dinia jimala. A good easy is the Biolu Yareli. La Lanshawa. Enoia Biba, Jemolare, Miakimi, Quella Jizzi, who sing it all. Miss Omoga, Lurajigo Mingayabi. Ain't out the me ogu a ji of worry. Mauniro Enoma, along the Martrajan and Jemaji Shidla. Mashibau, Tama Dulu Gulu Ribabe. Hola, Tiama Mashibo. Who are the Yoga at Rajan Zome? Pabiago, Miaga, Miagane, Miafong, Nidu Ugu Piero, Miss Omoga. And I didn't a salo jira Mashibo. Do that jia and Lube Hodomle, so it. Eno. Perunga do that jira to me Bulule, teacher one emana. Oh, who the guy did any, Lua Gigi of Twalara, Mimi Talalu. Men of you, Lumuri Pima. Lay up Lulem G. Labime, Miss Omo Lady Dago Dilete. 2 year ancient one a twin, Pelumu Jama, Mawinera, or do diesel. Do Lurigale when we be Mamhobu. I saw a Mauni Jan Digene, Hola. Thrunia Shensha Laro, in a wonderful longa Luriga, two sons of way, Lachi Nijare, the Juda Tariga of Piosi. Tiago a man I Piosi Gini, Tiago as you da Piama de Nemela. I saw you blue young lady. Miss Omoga, Sagasam of Yonemu. Salem Lido Benejan, Edo, Layam Luga, yes, on Layare. Mounier of Bama Shu at Hazia Mashibau. Magon the Ninne, Jozoni to Tia Mulu, Go Jango of Yogena Vesida. Madamadillo and Bumulin in Biobia Mama. Miss Omoga the Bianchalide. Mouni a saw Jango to get Dilula. Layam Luga, Gigi did it. A man named Biobiala, Mouni Yosha, Moni Dama, a soul Makenova, Sui Marily. ပလောက်တော့ဆိုးလို့လေအစောကမကောင်းတဲ့မိန်းကလေးမတန့်စင်တဲ့သူဆိုးရတဲ့ဘွားကလာတဲ့သူဆိုရင်မောအင်းမောင်ကြီးတကယ်နားထောင်ဝင်ရလားလက်ရဘလူကပြုံးပြီးဆက်လျှောက်သွားတော့ချမ်းအစွမ်းသားတိရောက်လာတယ်မိစောမုံအနောက်ကကပ်လိုက်သွားတယ်နားထောင်မလို့ခေါ်တာပဲလေဒါနဲ့အစောကမုံဆိုတော့မုံနေရန်သူတွေထဲမှာဘသူ့အမုံဆုံးလေမိစောမုံပြောပါပြီမောင်ကြီးဘာကြောင့်ဒီလိုမေးရလဲအစောရဲ့အင်ရှင်မင်းကြီးမင်းလာမင်းကောင
ောင်းပြီမဲတကယ်လူစမ်းကောင်းသူရဲကောင်းကြီးတူပါအစောမုန်းတာကတယောက်ဟုတ်လားဟုတ်တယ်အစောဒီကိုမရောက်ခင်ကကြားဘူးတယ်မြမတက်တယ်မှာဘလူးတပတ်စီတိုက်တဲ့အယူတက်မှုတူရှိတဲ့ဒီလိုပြောလိုက်တဲ့မိစောမုန်းအတန်လေးကခြေလင်ရှင်ပြနေတယ်ရင်တွင်းတူရထားတဲ့ခန်းစားချက်တွေကိုဖွင့်ရထုတ်ပေါ်လဲရတယ်လို့လက်ရဘလူးကလည်းကြီးတယ်ဘသူတဲ့လို့လက်ရဘသူဆိုလဲမဲမိစောမုန်းကရေဟာပြောတော့လက်ရဘလူးကလက်ရဘူဆိုတာလားဘာမှမဟုတ်ဘူးလက်ရဘူကအစောတို့မုံဘုံမှုပဲခန့်ကျော်ကြီးမောင်ကြီးတို့တရေလူလေအယူကြီးမဟုတ်ဘူးသိလားသူ့ဘာသာယူနေတာဘာလို့မုံတာလဲလက်ရဘလူမျက်နှာကတီစားပြုတ်နေပြီဟိုသူ့အเจ้าတို့ကြီးကြားနေရလို့ပေါ့လူကြီးတွေဆိုရင်ဟိုဘက်ကလက်ရဘလူအဲဟုတ်တယ်လက်ရဘလူတဲ့သူ့နာမည်ကအဲ့ဒီလက်ရဘလူဆိုတဲ့တရေကဘလူပဲပုံနဲ့ပြောကြလို့အမြင်ကတ်နေတာတကယ်သူတယောက်ပဲလူစွမ်းရှိတာကြလို့သူကပြင်သိမ့်မစွမ်းလာပါဘူးမြမတက်ဒီမှာသူ့တဲ့စွမ်းတဲ့သူတွေကြီးပဲမိစောမုံရည်ကျင်သွားပြီမဲ့ချုပ်တီးလို့ဟုတ်ပါတော့မောင်ကြီးတော့ပဲဆွမ်းပါမလဲလက်ရဘလူဘာပြောမယ်မသိဖြစ်သွားပုံရတယ်မိစောမုံကတစ်ဖက်လဲရည်ပြီးမှမောင်ကြီးမြင်းစီးပြပါလားအစောအနီးကကြည့်ချင်လို့ပါဟမ်ဘာလို့စီးပြရမှာလဲဘာဖြစ်လို့လဲကြည့်ချင်လို့ပါဆိုလက်ရဘလူကအတန်မထွက်မနဲ့နှကန်းတလို့လို့လှုပ်နေတယ်မန်းစားတတ်တဲ့မိစောမုံကသူ့နှုတ်မထွက်စကားလုံးတွေကိုသိပြအောင်သိသွားတယ်အမြင်ကပ်နေတဲ့သူကိုမြင်းစီးပြရအောင်မလဲလားလို့ရည်ရွယ်လိုက်တာဖြစ်ပါတယ်ဆဲနေတာလားယမဟုတ်ပါဘူးဖះစားရွတ်မလို့ပြင်းနေတာရွတ်ပြောတော့ရည်ရပါသေးတယ်မောင်ကြီးကတော့လေတကယ်ပါပဲကဲပါမောင်ကြီးမြဲတစ်ပတ်စီးပြပြီးရင်အစောကြောင့်ပြုတ်ပြပါမယ်မျက်နှာကမြင်းစောင်းဘက်ကိုလှည့်သွားပြီးမဲ့ပါးစပ်ကပွားစီပွားစီလုံနေစေမိစောမုံကလည်းနားလည်ပြီပြန်တယ်သူအတန်မထွက်ပြောလိုက်တာကအေးပောက်ကရတွေရှောက်ပြောလို့ကတော့ခြေရကင်ပြီးရမ်းပြင်မယ်လက်ရဘလူကငကန်ကိုမြင်းထုတ်ခဲ့ဖို့လမ်းမှနေကြီးမိစောမုံကတော့မျက်ရည်လင်မတဲ့ကြိတ်ရည်နေမိပါတယ်ငကန်ကဘလို့နားလဲသွားတယ်မသိဘူး။တိမ်ပြန်ပြင်အခြားမြဲတကောင်ကူပါဆွဲလာပါလေ။လက်ရဘလူကလက်ညိုးတစ်ချောင်းထောင်ပြပြီးမဲ့မမြန်ဆောင်ပြီးတော့မှလာမြဲလာနေတော့လက်ရဘလူသဘောပေါက်သွားတယ်။ငကန်ဆွဲလာတဲ့မြင်းကဘွေဆိုးတဲ့မြင်း။ငယ်စဉ်ကတည်းကပိုင်ရှင်ဆိုးနဲ့ကြုံတွေ့ခဲ့ရပြီးတော့မှပို့ပြီးတော့မှညံဆိုးဆွဲခဲ့တဲ့မြင်း။ရိုင်းလို့လည်းမဖြစ်ဘူး။ချုပ်လည်းမကြောက်။လဲချခြင်းလဲချ။ရိုင်းခြင်းလည်းထရိုင်းတတ်တယ်။ပုံမှန်အပြင်းကတော့စီးလို့ရတယ်။နှမမြင်းစီးတတ်တယ်လား။
Masih tak buat mami? Cepat si ji bo, je mana? Mian nasi sian thabi lo layap luka, uzwat dah tuaro misomo, tercham mian bau tak layar. Lainsha lagi so, di lo piawi tu mian o dong sain tuaro layap luku misomo biang cile. Sasi kereka tanah ni mani bene, alai deh bah tuara cha, ngaka ngal mian o lo baby ni ye kere. Layap luka tebal tebal labi, ke piaro mala, misomo biang si si ne kau yang piala itu, tebal tuar biane. Misomo mian le mian lare, ayro mak ngaka ngal. Tanya orang gua lawan ni jayla itu. Atau ni ada cara ro kongbau biru deh ni mama, misomo bawa ni. Misomo ngah sita dulu, masita dulu hanye subir ni deh ni uteh ni aje. Sejauh saya betul ni jalu, lugu miao cha lai deh. Laya belum ni deh biru abi, kaca abi, ada sah ni aje. Nalu je ni kamaro misomo ngah laya belum ni mugu, aliaru kong lai deh. Laya belum ga sway deh lai je, laya ni deh ni ngah lek songbau biru abi. Nauda tembia mochi jadu ro. Asoga bayar sulu lu, mau ni lu lepas ni jawab ni, hola. Telah buih mien ni ada mien u sihkan ni kerja, asogu santai rumah ti de. Ameh naale debo, nenek bapa bapa, mien caw naale biro mien si de de mengli ka, belum mengli piye mle. Mien caw mah mui de lu lu, mah biola bau no, mah biola bau, mien de indah milu biola mulu ba. Misomu ngah ado pahle de, di kau mali lu, pahle cia kai milu mah mui ambil rumah la. Laya belu kan melom biu biabi. Soa nenek ya rumah hubu be, tabo tabo, tama mengli macam ni mu, hubba hubba, tu dah rolai mabu, mama, tu dah mohon balai, tak kuku ni mabo, jisan tu miao jule biar abo, tabo tabo, misomong alai bi tu yang bagus jaya lai do, lagu pan biro, kah nganama, aman nai biar bu adem biar labi temaie, biar biar susu mien boga sen biro ma, lasan tambi lai do, misomong adu lagu mibi sen lare, soa makau nene mengli dia bah mami. Aku lodi lah lo, cina tua bela. Macam mana bapu, hawa mahu we. Mau ni lulu, belum macam mana malah. Di meso, mau ni lulu kekah dah bare. Atau jim hobi memang kengal lor di de. Biro mau ni di jenaga kau nama kau nari mahu. Anak lelaki umur saya bau. Mau ni di jenaga gusi de. Tukuga asone mau ni ekhemeh muka, jodap susinya lah surabe. Misau mungkin jenaga makau pi dawai. Mau ni ubedu bawa memadi bene kemi gerama. Bahagian si mama bagai busra, tersa suhu mana? Asalnya mibya si, mau niya betul le. Ngasama, biro, laya belu, misomu mian atom yupi tuare. Biro, maintain noe ta. Oh, jangan hilah. Asyik wemu, mohon mianji gu tak kere tu. Alon soya yasa barai sura sedih tu. Naule mianji jangan me, mati tu. Koko gu mati tu abu sudu laya belu gu misomu biomi le. Asalnya layak beli gua mohon eh, mohon ika maintain nuri tak gua mohon eh. Tapi apa tapi ika ayuh ngasang gua mohon jadul. Cenoh jauh dekaya dulu ye swimu tanya ni kalle. Cenoh mohon ni cama aman eh. Cenoh ika lu mohon ni ada tu dia bahalu piola eh, senang eh. Ayuh tahu jero layak beli cawan wale. Tu ika kan saja aman eh piola sekarang gua jere bu. Agul aman eh di guna ara, jisu cima eh sen tu ye kani. Tapi apa tengok dah swan di dalam lu sanse ni kah misomonga. Asalnya me misomonga. Bumu banyak orang demai inoga amuran uba, hola. Tapi ini nyamnya lila thale inya gubo, sanla bala. Toyo aga tu senya magliu, bumi ini gak nyau sa thala mulu. Tu Yesus di sobo menela bu, thaja tu san salu jaya bare mani. Thaso ini naurce miro me, soye daunga. Tharo mabio baya sini, aman dah mabio bibi mulu, mani caj dulu senya maro. Di kene di sobo tu guma, bahama meluwa dia lo aman ma. Asal tu liu je minyak si weni deh solo, pialu bibu rumah pialai mu. Tapi me bahama melawa diri tu, bahamu mama si diri tu le, panzi thalu me yaro akap eh. Asal gu bagu be pialai bu biyali me. Eh? Mana weli weli miu mau kaya diri ma, lu dong ruga miu segu sen lah kebi. Bagu tu ame kru lizir sen mota kejar eh. Kaya kama kau lu, kiri deh cece dah, badi itu, canggung cici tangguh ya jar eh. Teruga lewu bay pun niaw nama niaw lejar eh. Yau jauh tu tu wosen thare misomonga, sihun bay thaku wotin bay kain thare udongu. Mau meja di caci biru nak kongu ngulu. Pipa mula mau niye lu buban sua sumi eh. Laya belu biama pimi bodonga. Oh eh dah ni harus cium eh. Tapi me, papi tu, boleh ni lu awen lu biru ma cuka meno. Cenam yuma suin lu biola ba. Hai kelima, te cahlu di jago mame. Aku awal ikut saya mabo. Oh, nama ye dulu ba. Toto tadi biar ni jalan aku, layak luka. Tu ni masih dulu. Cuma mira ni melom itu abi ini lor de.
Mi somo ga tu bong sangu an oje mi me, a chang ti ni bi mulu, a tu tele an omo ni rou. Tengu ja mao ni lu no yere ba, mi somo nyan a ban yang tan doare. Eri a kai ma leya blu lerba ga, budon le piangu la kaine. Le ji ro nyalo mo puen, ma lo mo shet. Tabi me kai taze pieto, nyin tan ni le deka, sa ka ta da za gu te te jaare. Di lo ye le ni gu se go ni da a ro pien, cha la bi, shi di mi a si zin le piu. Shui pie le, dan mo we yang ma twat, te di bao le de kana. တကြိမ်တကြိမ်လောက်ပဲဆိုတော့ကျုပ်ဆက်မလုပ်တော့ဘူးလို့လုံနေကိုရက်ခွဲခဲ့တာပဲကိုထွန်းရွှေ။အော်ကိုပါရှင်နေခမရကျုပ်လာမဆိုးသေးပါဘူး။ကျုပ်မလဲတပွားလုံးဒီအရွယ်ကြီးအထိပြတဲ့ရှင်ဆိုးလဲဒီဆိုင်မဲ့လိုက်လို့ရ။တန်းသေးတပြီဝါဆိုလို့လဲတန်းရှင်နေရှာခဲ့လိုက်စားခဲ့တာလဲနဲမမနေပဲ။နောက်ဆုံးဖိုးဝဲကြံမိမိသားစုတော်မှပြေသွားခံခဲ့ရတယ်မို့လား။ဦးတုံးကအဖိုးကြီးတွေလားလို့မေး
Agriya Maji Libya Natanji. A bo no Ugaro Dros Gadru Sabi Libi Pianu. No Gutun, Tulaga Bereshin Lula. Mogubia, Tanshinye. Pedadi de Siwa, Tandi de Biwaya Lu, Tanshinu Ludru Tata, Nepal Donze Jo Shabi, Lombang Dounding Togera. Tamaro Jamba the Long Nini Tani Visiai. Te Hobala. Tobine, Tandi de Biwazraga. Tango Ludru Bondun Dai. A Miaokaya Donsang Yen Taga Salu. A song Sayon Yi Long Hansen Yi Tong Biroma, Logan and the Moo. Tapi Long Jawa Chandan and Hello Solo Yim Babia. Tale Hodabo. Tajua Le Janga Bidagana Sinus Sagalu, Yu Shidaba. Pagankega Dan De Lu, Piari Tongji, Diduana and Nesu, Su Yuzagale, Shidabe, Gubashi. Joda the Pinya Songa Madang Diluda, Taloma on Diraba. Nene La the Boba be Nyambuingu, Toya Lamba Kuroma. Yodi Leia Bluga Tadwaro, Chanyaka Chowni Gejare. Aburu, see at Maru in a jono, Chano Tatale Biabia the Kamia. A Pujinia Galadugu mean that Jane. Hey, Mauy, took up a base Yarima Mobi, Tajan Panali Mele. Tagu Biazan Amubabu, Tadugu, Mimi and Jijanuba. Taduna signas when a horrid go tonshika see at the Sube, Tumadira Kashashaye. Piazama Omenta, lay up Luga to Tago, the Udi Pubilate. Utonshi so do agree at the Magica, Pobotan and Julabi, sweat out lady. Hey, Danga. I made it and John Uba Shin Le Kongjibi. Alu, Tana Tuja Lajila. Penny Namo Bubia, Ta Putan, Tan Shinny, the Chowno Abi Bani Daba. Hobam Lagutunya, Tan Shinzo de Lamia Machine Mau. Ho de Machine Mu. Toto Jomi in Yara Mamabu. Ta Tan Shinwo Taguan Matabene, Ludlu Chant Hari, Binaga, and Sin to Kubu. Tatane to go to Lamia Tan Shin, Ningo Mamin Buke. Tan Shinwo Talu Be Pimle. Tanshin Ditano Bay Homele, Neo. Tiloso be a puga, a tega, chow wine, memory to Kutobi, Tata boat denjide. Lena Podru, Erija wine in a lepuji chejide. Alu, tan lemma like two jamulimabia. Now that I want to go tattoo be a chinin, puga jibian, cut it. Now Jogu, Tane potabibian budo mocado. Sando asame. Tu bada dan contati gongida mobu. Tu nepo media dan lightiba, tan ja kangune. Yeezing and dan let tell you tarado. Udonjin Tago, Longoma Sewin Sanibi. Put no Yala Gurama three matamibu. Atwago Kaujibi, Tulue Jidega, Tasengego, Toby Dajibiane. Laya Bluga Ledijin Nilu, Tapia Sinaji Machimajin Computare. Tanshin would Tamagonzibene, a martin, a chota like Dabe. Tilu loaded Taka in Tara, and name Yare. Luguba Gubi Sewin Kame, so we may. Kaune a Juba Yau, Bibi Utalime. Tegago Amakabin Yape. Jotin Joya, but Duma de la Matanamu. Tapin Yaya Tapakan candidate Lunia, Pound of Tarabe. Chokaro dilo yusare gotunye. Gotunshui asu ya chiyara. Ta udi dan shengu. Choto kamyauta nainene boku egan piyame. Piero shen la kulaus and twelve langu mihandwa bibo. Piro di ataka jodu sima mashirobu. Te imu biagwedwara chabi. Solo di daga ato shichare tazan ta lep chiyame. Ten lio bada gubashi. Cho mi nagaro nabdiaga. Pape lunganguba toji tede wumi. Ta chuane tumu. Shen we chitan mani tadurigu. Tan shenna ludru sabido. Tiyao lonena. Toro dananula. Tabong zanguleji samao. A legend to a short haram, Bolin Munavia, Kai. Bolin Babibia, Moya Titaube, Yadale, Jopian Yanemela. Lay up Luga Bionu Kankare. Yano Mayana Maubia, a Muyara Subaro. Tata Nashin Lutare Pina Ganga, Tambu Pielum Yauma, but do Bala Bibi, where we may yawn in it. Through Binella, Tati Chumburama Mayabuma. Ho ho, does any such target a young league at Bibi Piape Dalagum, you know, a pudding of Diamina Dio Tijare. Tama Mame a Saint Yamashiro Bene Pakri Chomwe Dobby. Man, a Puga Tadago appear like Pi Queenido, lay up Luga Jubi Queen of Yalade. Don't
ตัวไล่เดือดรูดีเนี่ยเฮ้ยบ้าเมียนดาบดูกูมาสูบเปียเดือดรูดอ่ะไม่เบี้ยวสี่ยันตัวเรื่อยซาจิวรองเปียงคู่ลุยอะไรเฮ้ยล่ะบลูเวซ่าก็สี่ยันอะไรเบี้ยแต่เชิงกูมาสีเปียวสีตีสีเชิงสีป้องสีควาสีลูดลูขันสีนั่นเนี่ยสี่เดือดลงไปเชิงสี่เวซ่าโซจิมิวบ่ตัวกูกูเรียดูกะดีถ้ามารอดีกับเปียลูดูสัวมาบ่ไอ้ที่ตัวกันเลยจะเก็บปีนี้เดือดเนี่ยชาวสยามไม่ชอบเลยตุยจงเนี่ยนักอุบาสัมปยาตัวเกล้าที่ดูโพซามาที่
ဒီမှာလဲဓာတ်လက်ရှိပါသေးတယ်ဦးမင်းမြတ်သူဓာတ်လိုလောက်ရပစ္စည်းမဟုတ်ပြီမဲ့သူကြားတဲ့အမသာမှုလေ့လာကြည့်ပါဦးဟေးဦးပါရှင်ကလန်လန်းလိုက်တယ်အင်ကိုသေးချာကြည့်နေသေးတယ်ဟဲ့ဓာတ်လက်ဓာတ်ကောင်းမယ်အလွန်ခံကြလှပရောမကဘူးအစီရင်သိတ်ကောင်းတယ်လို့ဆိုနိုင်ရဲ့ကဲကိုပါရှင်ရဲ့ပညာကိုကြည့်ကြပါအောင်ဆိုမောင်မင်းမြတ်မိုးချိုးပြရစီရေဒီလိုဓာတ်မျိုးဒီတစ်ခါမြင်ဘ
gubashe, tatama jisimobu, nanino abiens and laya muba. Throatari bega yaga jarimadibu. Aboji mia droga gulela biro. Manu abduri miale, laya bluga. Ari dari in a titan at Banshiniba. Mini menari lagwe. Mahoba ubia. Abinu letter to lock on at Ari Jaunida, Chopian to eat on Machiwanobu. Chodo go jodu, tola tala mata. Together the Miari Lugora Miaro, Choduga, Kalidang at Saint Mala. We do Niana Mobabu, Tidari Ibuga, seeing gone up Chebalim. Ibia, Chule Twim Twimibu, Jarapa may sweep Yame, Tandiame, Talonlo may be Tatalon Twilara. Gobina would tarry Tabby, but whom the on target am you, Twiwan to Low Yedu Shili Melu, Tenamatemu. Kind Tabin Chotabu, Blue Tadales or Kaman Pijabo, Uminue. Putoma Downsula Uba Shinga, Chomu is an idiot Tabu, Papaya, but the Jinga. Choga the Namale be me, two togabu Manjiaro. Tadale Adiga Luachadigu, a song on Piazi Tari Ubamabe. Taga Mayame Maladaboa. Malono Samadoya Umala. Taja Tigate Maduga Buma Joame. Yuda Kobo to Amipia Shaniame. Mabemale Majumadon, Kanai Zambuame. The low Yibare Ayarima abusing on low tabum you, Tatu Janida. Come Balibia, Malu Tachin or Koji Bula. Lay up Luga Pibilete. Kobubare, Janota Adwabeware. Eh? Pero Adapia de Lamidilla. Mateyabu, do what a piaware. Eh, hold up a joke 3 minutes. Tashin that in a piamabo. Tiro damaso and Lulita Shintate, two damataga dadru pinirabo. Hobari, at a jinne batali. Eh? Tabia and Walajabiro. Inwa Nansen Daga Blue of Pinjanida Lemonu. Inwa and Piamaro Jabi Lagna. Tazu dama and tama mobe, Pinjajin Damajo Gi. Goose dia subansi in Gazari, Yasmin Jo Tarobe. Taja Kaula Bagla Mata. Abojin Uli Dangachelaro, a chaturi Naso Nijarago, through 3 matamibu. Me someone lacoma lay up blue 3 women be Tabu being lady. Tabi met Lumia Siga Jinu by Tabuma. A came about Lara Botong Haro to Tabu, Coyuz on it, some mini. Joe Tana to the Pedinga Tata Libia, Shimbia Zamo. O Mount Taga or Tamaba. Jane Banashi and Nashin Tabi be, Kodanya Tabi, Dama, same Pietabi. Two Malamanu. Tidaga Luguzijo away to a Nakan and Sinyara. Nano does not saw at the law, and I don't want it, Subayo. Tabojani de Bodum lay up Luga Nayibiare, Mamimau, Miss Homo and Yana Chinide, Madibu, Kang out of Malu to Lounet to Tabu Bian Labi, Melon Wijide, Luemia Iron Sanjan Tiro, Piondua Library. Miss Homo and Lida Nesuri. Tili Boga Luidema, Pagudari Palimatinashi, Bodunga Yaman Kilare. Paro Babido. Tanaro to Madia went to a Bumagamula Udon. Eh, be Madame Majau de Duga, Wine Pama was swinging it la. Bodoni lay up Luga Ledore. Tabin Shidi Natuino, Pema Twingedale. Shandu Mule Toja, Morosi, you bought that train the mula. Eh, do ye gama and do negun and McQuinnet? Miss Homer would chachi be. Men of Bagumi would bonshu question Mawimu. Arrange a ma beta, Pena Ubayaza in a temple. Not on what? Podoya Jema Mujamulu, Liboga semi key sajare, Chimabe. Mela Mega, Handari would land it is with the Rinsaga, Ma Ubayazane, Pena arrange a maru nagu, Pauchagabi. Tago Luduga Ubayaza Pippi, a champion to arrange a ma pinny that job. Throw no Uda and she ain't no ma song jabare. Mela Mega Honedu, now like the Uda Bala Jan Jatia Biro, throw Jody Bias in Tajare. But who was a man laying as it and a jono, lay a lunami somonga to see. Podonga to see Lemu go beyond me like a jaro. Lama lay a bluga, two to dega, to do the lago to Biroma, ta a sortala, yo. Hobay, Mount Yizu blue yawn here. A sobe a cane la tadoremala. Miss Homonga do la tongue de jaune, Ludwaji jang bigi as in Taja nigi jang pubia lady. Tazo in Tanogo lojan genitaga, napuemiala. Ame, so a lojam lo mohoba uno. Tabi bala lodale.
Mabir orang ni macam tu doa ni, tu dah tu demi mana? Asal ramah beludi le. Mungkin ni ada bangsam yo, lagi aku pergi cari lo. Anak dini ni le jadi le. Asal bangsang aku ajar sih tak kah melak nak le mabo bahu, cangkung mah. Tu ane tu dah mahu, tu aku Xiaomi dah mahu la. Sanji am la, macam ni aja ni. Cakap la, mahu beri ni, mahu jilo luka bahu cakap dia umah le. Mahu ni dah lu di gede tu lagi cakap mah, cakap cing cakap mah. Dah le cakap siapa? Hau ba mi ni de, ngana ma biu ma be, caw siar ku tu biu mi. Jiwa la, agam biu ni dahu. Mi somong agai ye, ladi la wari ni, tepa be tak kai ni dahu. Tercium ni jina, kabi rumah jingkan ni lejo, jai ka jat dua biu niau. Ali dahari kali kelo luya mi aju la la, aswa dahala ma mau. Laya bluga sekarang biu niau. Tercium ku ku tu ingan jing nuari. Teru kiri tongsen lagi jah biu, miro anak kaga, handawri miro ku atasi, asesi makan bene, alwer ku winge jah. มีสมองอ่ะยันดูกูพี่แม่พูดพี่โอเคบีพี่นายอาจจะเข้าใจไม่รู้ทวีที่ยินที่นี่เกี่ยบีเม่ถ้าเกิดพี่เอาลาเรียกฮะต้องลงเชื่อมั่นสิที่ยินส่วนเนี่ยเรื่องนี้มาเลยทุกอาทิตย์ที่พี่เอาเรื่องที่มาเองกูตัวเช่นเนี่ยพอถึงอารมณ์จังสิตุรีเทม่ามาอุบายยาซาดาจีมูพี่เลยเอ็งเชื่อมั่นเอ็งกูไม่ได้บุรุษหรอกเลยอยากรู้การตัวที่เรื่องมีเปลี่ยนเลยพอรู้ที่เรื่องมีเปลี่ยนจ้ารู้มาอุบายยาซาเอ็งมาเนื้อบุญจังพี่พี่มาเลย มีมาผมมุดอูมองเอ็นชีสมาหนีเก็บบุหรี่สูงจังก็เปล่าอ๋อเสียกองเลยมีสมองตัวกูน้ำเลยแน่นอนบ่าวตัวก็รู้คัดดีๆเนี่ยซีรุกูกูพิจารณาเลยซีจอมาแล้วไม่ไหวอยากเวจีเลยบีโร่มีสมองกูตีดูคอเลยอันนั้นสมองมีสมองพอตรงกูชอบีตัวน้ากูยาวโร่สอดูขนาดบีเซ่เชื่อทารุกันนะตัวเท่านี้ถ้ากูเอ็บีมีสมองยังถูกกูเลี้ยจีเลยมีนี่รถที่แลนด์ได้สิ่งก็ตัวเนี่ยน้าเลี้ยมจีจานเลยเนาะแล้วอยากรู้กันแล้วว่าถูกกูเว้นตัวบีพอตรง
ဒီအပြူပတ်လို့ရှင်ဘက်မွေးပလက်ပြင်းနဲ့ခေါင်းပေါင်းပေါင်းထားသူလူဝါကြီးတယောက်အရက်ကလည်းမိစုံမုံတဲ့ခေါင်းတလုံးမကမြင့်ပါတယ်သူ့ကိုကြီးနဲ့လူပလူကြီးတူအသွင်မှာပဲလာပြမိလူသားကြီးတယောက်လူမိစုံမုံကတွေးနေရင်နောက်တော့လက်မကြည့်ပြန်နေပါတယ်ဘိုးတွင်းနဲ့လည်းရမောင်တန်းရှောင်မိတယ်ရုပ်တရက်ခြေတံဖြစ်ဖြစ်ကညီကလာတဲ့အတွက်လက်ရဘလူလောက်ခဲ့ဘူးတဲ့ပုံစံတိုင်းမိစုံမုံရှိကိုခ
Ledame, Pacona Pajagu, Miss Homia to Nele, two silent ago to Yare. Luajiga Najinzuane, Cato Lido, Lay of Luga, Lambigo Lenware. The Chinema by Jinwe Batagale, Lay on Lenware. Teu a piano da Tibime, Lega to the Bantra Labi. Leja do Luajiga, Goragalumu, Jesus Pipon Yabare. Miss Homonga Pacota got Analago no using, Pudunga Lay of Lugo to Etunide. Perunga do three Tamidale. Siga Atrama, Takaji Beach of Chini Griga, Matanga Rabia. Nere Gangi Mobala, Turuganella, Mobu, Calabin Lidi Badi. Tanona would lay a little shambalabi. Eddie the two lady nebo. Hoggie, Bobby Metabare, who gone it Tali Nido and Cajidore. Miss Omonga Shaula Bido, Palulesiaji, Tari Jaila, Masuba, Tidobabi. A child like that, she owned my pibime, Toria Tamil Nanorium Yeneca, Samala Yeza and Tubare. Ma Ubayas and Yaldetti and now Shamachuaro. When it got soundly woo, Bodonga. Meno ancient Mingu, Mela Mingo, a 2 yard on Shaltaji, a loose sea canadi. Tachin Wenema Lena can you repeat Robari? Torojaro Ubayaza in Utaga Saint Labi. Wenzi, Mamino Edegum Yampia Javane, Molo Biolade. Luriga Bego Shedwa Javi, through Lega Bodonga Usanglu, Wenlagero. Laya Blugum Yenega Ubayazaga. Mingu, Peduba la the Lemade. Take the Yeri La Jarabe. Kone, Jolie Twitchinian at Robo. Laya Bluga, Lauchi, you the Bila Biro. A shinya Jesu, Chenomi Mamibabu. Many Mela Mengang will let you Javu Nida, Javabi. Yamabama and I machine at the Egon, which are on it and ye. Yandu Neregurama, Jawlamshi, when I yet are. And whether ye together at Pipe. Jodo, many and alone one chibong, Liza Mibabi. Jolie Ma Uba Yaza, Mimia Timbu Jaune, Tabora Jima and Kondringu, Javu Gelu, Akulu Layegerabo. Kongla Barili, Jajaba. Enotago Uzan Kodwaro, a sounded in Yala Jaga, Lepa Dwajare. Labo co is see, Saturday, it can be the now. Kulu Bominigu and Yala at Changa, Pamiabali. Oh, Joe Jankis are mobile. Holyanga sang in it in Shimino at Chama. Joe Galojan can make to the deserted ballada. Promotion in Biocha like the Mu, Ma Ubayaza, Ato Anane, Gilami Bare. Adru Lemoba Ubia. Sepema Yan to be made in a young and on Yiguri Babe. K. Bominiga do is a mobulo Nienibi. Joe to Yagonigao. Papiola Lim Lelum Yolemi Bae. Tonamule to do a chanting as she lum hope.
Hodiga Namang and Miss Homungu. Many a mother should tell her a moo, says he about it at work. Satabo Mapilu Piana Adaba. To be a mode at a dago lupudo, Tonsu Biazikumia. Mamma Zagabio Ching and Lave, Sedwen Halu Bureau, Dilu Mobusu, and now got Sokangago Nyon Biabi Bureau. Tagaro Ashen Biotulu, Sedwen Yandu Mayu, Tribune Yaji Muluba. Mamma, Panya arranged a match on Bilu, mainly at the Gunga, a mamma can I be met. Nazi get a court happy to La Reca, Piosu Gibiwame. Mengu Mijinaga, a gay, say Tema Ashen Yami Gay, Menu Shimingale, Tuba Gugu, Mayana Lupian Wagay, Josima Amu Tanai Mamla. Lay up Luga Biomi Kanyene. Many Mela Menga and Jono Tudu Alu Adi. Ashen Mime to Maholu Mibu Mluvibu. Tilokesali at one a Yandu Nede when I yet a thirty degu, teach you me by it. Ho. Abinga Sunyan Richabi, Majami, Lujidu Talai. Tugaro Eva would think as in Pojo Banya read a mapide. Mela Menga Yau de Sulu Wenara. Panya read a maga. Morgani Daglatanjibo Kanga did a one time beaten out. Chogaro Bumbo Neleme, Madongo a Yisalu Laram Ho. She never tired with La Gemma. Potonga Yoti Haba Giro, Alon Dugu, Wanji Lejari. Ha ha. A rainama, do it on Jabi me, Tala and Yelum Matemibu. Aguma, maybe a way a loba she to Mantiare. Ewa Marunga, Tangu Yaza Wagan, Maya Joganu Nyan Nunuda, Titan Shombi, Shinashi Handa Ripakiara. Joga Tangu Yaza Mohok. Joga Kele Maha, Damayaza Dibi Mohok. She never bago a walu and Rayam and Mamane. Naton, ne a town pop we met. Maru Babuga Malubi. Alma Ningo Wine Tabibi. Tago Target Lampu and Bime. Potom Bobiuma Chelanza Gide. Arenema, Nelu Balabale. Wene Matea, Abimatiangazi. Lay up Luga Quigine, Shinidi and Talolete. Tugo Ion Sajama, Lagabi, Tamamari, Pamam Hojabo, Sapio Java. Potomo Lunia Lone, Wine Pame, Sulu, Maona Mejimi Vare. Panyari Nema says Uyaka, Giaga Pietore. Pale Melugo attend Tai Chini de la Gauli. Moba Obia, Meni Mela Sidurune Runga. Tajo Valu Basmea Akon Debi, Lutanjo Wine Kayara at all. Tadazen at Tala Redu, a good Niang Hazesura, Pienai Mam Lalu. Ha, Dimetane, Nadu and Niang Haze. Ubayaza Guruji Enoga, not a name at Nula. Nadu Mejo Gam Hotlu, Naleta Labam Ho, Luzan Luzaz Ragaro, Jaja Zarame, Kaunla Barbia, Gibiazi. Hey, Nijao, Truga Jo Enogu, Elara, Joga Sipalu, Obamala. Talu Talu de Mamalabia. Ti Yema Joma Babu. A rainaman mela menga shinja shinya. May win by no jolu in a tenyalime, maintainoda. Amigo jadiare akama, penya rainamaga ango dabido. Tuga maintainoed arela. Hode. Jo biobu laya blusura. Ha, tanga libe. Palolo she will mean the age of piniale. The age of moto ugui. She will move bojo. Seke, sipping pini bidua. Eh? Penya rainaman yalong bujina genie bima. Oh, but the people valley, Tima Hiding, Melu, Kujinku, Magujinu, Kolo, Jombil, and Aru Abim Yu, Aswanshi and Biboma, Chogar Lobima Mobu. Kama Bia, K Udon, Tugaro Seya Tatanibi, Udon Sene, Chanonaga Lailame. Does that him have a missomo with Laswebi, Tangu, Kolo, Lidane? A chain Nigaro, a sortima Sanile, a quakanabu Miene, a sort senza. Mount Jirune at the Gantramala, Tilujisi and Magu Sauni Imla. Missomo Nakankaine, Tabi met some major with Jen Chalabi. A sort of Manaimuno, Puziam Lubabu, a sort of Analaguro, Mount Jirune, Ledomalime. Mount Yibioi, Jenny Batago, you be low on Tropido. Taya and Bama Luciam Lubu, Cabime, Pulomale. Now got like a chiniji. Mount Yi Lodu Lok, Timaquazine. Tugo Dido Bioni Dago, Penya Redamaga, Alumajan a chini. Poto Alcinobi Pietaja, Samatina Mene, Light Waya Bimele, Uba Yazago, a table about the Shet Chigere, Ma Uba Yazaga, Kauni Pialade. Ligan yard on a bodunga ground chai like be, when they got lemmy on the yerigu, which it. Talan limiabi, Tanadari miaswale mibi, now got like Saint Lazare Dri Wucholu, Ligati Mapola de Leia Blugu. Now Lene Mentinji, Takuguza by Palau Lalam Lehi, Alu Obiore, Leia Bluga, Agule and me and Sanlu the Boro Chaziame. Udon Barnet be a coda de Mala, Tilopia Miro Bodon Tato be my legi, Leia Bluga Tago Madima Lopiabi, Namely Hanepia Le. Kai. Tabama dari Lajabio. Ludon to be a new wine coat ago, Budonga Patu lady. The Chetan at Hadon Yalu, Jupia, Luis and Doro. Panyari never Menaji Winwari. Tajo and Ludonga now so be Lena Yubu Biduajari. Budonga Lu de Lanya Shaularo. Lu Oga Sawan Jamu Habi Lajari. Budon Wimunia Bijima. Budonga le Ericola and Winwari. 2 years Yuliamune do Sawan Jangale. Lusawan to Gupia Lavare.
အဲ့ဒီကဘိုးတော်ကမမြင်ကြတော့ဘူးလူတွေရဲ့လေရောက်နေပြီဖြစ်တာကြောင့်အိမ်ပေါ်ကကြည်ရင်သာမြင်ရပြီတော့မယ်လေကားထဲမှာရှိသေးတဲ့မာဥပါယာဇာနဲ့လူတွေအိမ်ပေါ်ကမဆင်းရသေးတဲ့လက်ရဘလူးတို့ကတော့မြင်နေရတယ်ဘိုးတော်ကရက်နီယာကရုပ်ခနဲ့ပြေးခုတ်တော့လှုပ်လှုပ်ရွရွရှိနေကြတဲ့လူတွေစီးကာကြရတယ်တချို့ကာနိုင်ပြီးတချို့ထိကုန်ကြရတယ်တပြားမြောက်တချို့ချင်းအတန်တွေစူညံစွာထွက်လာတော့ဗညာအရင်းမှာလေကားပေါ်ကိုပြန်ပြေးတက်လာပြီးကြည့်တယ်ဒါပေမဲ့ရှုပ်ထွေးနေတဲ့လူကြီးရဲ့ကြားထဲမှာဘိုးတော်ကပျောက်နေပြီမာဥပါယာဇာနဲ့သူ့လူတွေကလက်ရဘလူးအိမ်ပေါ်မှာအေးအေးဆေးဆေးရှိနေပြီးမင်းလာမင်းကောင်ကိုမကူသေးလို့ထင်နေကြစဉ်လက်ရဘလူးကလက်ရန်ကိုကြော်ပြီးခုန်ချသွားတယ်။အရေးကြီးကြည့်နေတဲ့မိဆုံးမလည်းချက်ချင်းပါသွားတယ်။အောက်ရောက်တဲ့လက်ရဘလူးကမိဆုံးမကိုဘေးဘက်ကိုပြေးပြီးစီးရုပ်ကိုခုန်ကျော်အဲ့လိုဆိုတဲ့မိဆုံးမဓာတ်နဲ့ထုတ်ပြီးပြေးတာနဲ့လူအများကဖမ်းဖို့အုံလာကြတော့တယ်။အဲ့ဒီခါမှလက်ရဘလူးကအနောက်ကပြေးတက်လာပြီးအဲ့ဒီလူတွေစီကိုခုန်ဝင်သွားတယ်။သူကလည်းမင်းလာမင်းကောင်နဲ့မထူးဘူး။ပြင်းပြင်းထန်ထန်တိုက်ခိုက်လာတော့မိဆုံးမအကြီးကိုတစ်ချိန်ကို2ရက်3ရက်သာရောက်တော့တယ်။မိဆုံးမကသူတို့ရဲ့အထုပ်ကိုကိုမတုံ့ပြန်မဲနဲ့ရိမ်းရွယ်ရှောင်ကွင်းပြီးလွတ်ရနေရတဲ့ကိုကျဆွစွထိုးခဲ့တော့ခြေတော်ပေါင်ခါလက်ပြန်နဲ့ကြောစားသဖြင့်အပေါက်များစွာဖြစ်ကျန်ခဲ့တယ်။လက်မြန်လာတဲ့မိဆုံးမကတော့မမိပါဘူး။အထုပ်ခံသူတွေကဆက်လက်တိုက်ခတ်ဖို့မတက်နိုင်တော့တဲ့အပြင်လှုပ်တာမလှုပ်နိုင်မဲနဲ့နာကျင်စွာကြံခဲ့ကြတယ်။လူတစ်ယောက်ကို၄-၅ချက်ထိုးပြီးတော့မှအလင်းအမြန်ဝေးကွာသွားတဲ့မိဆုံးမကိုကြည့်ပြီးအရင်ကမှကပြင်းစွာတောက်ခေါက်တယ်။ဥပါရာဇာရဲ့အမှုဒဏ်တွေကိုလည်းမလွတ်စင်နဲ့လို့အော်ဟစ်အမိန်ပေးပါတယ်။သူ့အတန်ကြားတော့လက်ရဘလူးကဥတို့ရော့အဲ့ဒါလိုကျေလောင်စွာနဲ့ဟဲ့လိုက်တော့လူအုပ်ကြားကဘိုးတော်ခုံထွက်လာပြီးကြည့်နေတော့သူ့သားကိုပြစ်ပောက်ပေးလိုက်တယ်ဘိုးတော်ကဓာယန်ရင်ကနောက်တစ်ချက်ခုံပြီးဖမ်းထားပါတယ်အစော့ထားတယ်ပြီးခဲ့လက်နဲ့မဲ့သွားတဲ့လက်ရဘလူးကိုမိဆုံးမကဓာနဲ့နှလုံးပြစ်ပေးမယ်အပြုလက်ရဘလူးကသူ့လိုရှိရဘက်ကိုလက်ဆန့်တန်းပြီးရမ်းပြနေရင်ကလူအုပ်ဘက်ကိုလှမ်းပြောပြန်တယ်ဥတော်ရဲ့ဓာအစော့ပေးလိုက်ဟေးတခါတည်းနဲ့မကြားတာကြောင့်နှစ်ကြိမ်ဆက်ဩမှရင်းနှီးပါထားကိုအိမ်ထဲကလှမ်းပြစ်ပေးလာတယ်ဂျာကသူတွေကဖြတ်ဖမ်းမှုကြိုးစားကြတယ်တချို့ကလေတွေကဓာကိုမိမိလက်နဲ့ရိုက်ချဖို့ကြိုးစားတယ်။ဓာကိုအအောင်ရောက်နေကြတဲ့လူတွေကအောက်ကဖြတ်ဝင်လာတဲ့လက်ရဘလူးရဲ့ဓာချက်မိသွားကြတယ်။လက်ရဘလူးကဘိုတိုနဲ့မိဆုံးမွန်ရှိရဘက်ကိုတတူတွေပြေးစီပြီးပြေးဝင်ဖမ်းယူလို့မိဆုံးမွန်ထိုးတဲ့အတိုင်းအောက်ကဝင်ထိုးသွားခြင်းပါ။ချက်ချင်းမိဆုံးမွန်အနားရောက်လာတယ်။မိဆုံးမွန်ကသူ့ကိုအကာအကွယ်ယူပြီးပြေးတယ်။သူကဘသူ့ကိုမှစီးမခံမဲနဲ့တတူနဲ့လက်အဆက်မပြတ်လှည့်ပတ်ပြီးမိဆုံးမွန်နောက်လိုက်ပါတယ်။လူတရဲ့ကြော်လက်တပောင်ခန့်ဒီပါရှိတဲ့စီယိုနာရောက်တော့မိဆုံးမွန်နှေးသွားတယ်။လက်ရဘလူးကသူ့ကိုကြော်တက်ပြီးစီယိုနဲ့ချင်းနယ်လန်းအကွာမှာလှည့်လာပြီးဓာနလက်ကိုရင်ဘက်ရှိကန်လက်ပြက်ရှက်လိုက်လို့ဒူးကွေးပြီးကြားခံတာလေမရဘူးလို့ပြောရမယ့်ဆယ်ဆယ်မီဆုံးမလဲသဘောပေါက်လိုက်ပြီးတော့ခရော့နော်လို့ပြန်ပြောင်းပြောလိုက်ရတယ်ရှက်ထားတဲ့ဓာဘော်ခုံနှင်းအာယူလိုက်ချင်လက်ရဘလူးကလည်းလူရောလက်ပါဆန့်ထုတ်လန်တင်လိုက်ပါတယ်မီဆုံးမလက်လက်ပပအပြင်ရောက်သွားပြီအိန်တော်ဘော်ကဘောကနေတန်းနဲ့တူဥပရာဇာကလေသာလက်ရဲကိုပုတ်လိုက်တဲ့အခါလက်ရဘလူးကလက်လန်းထောင်ပြတယ်အဲ့ဒီနောက်တတူနယ်လက်ကိုခါကြားထိုးပြီးလှန်ကန်တူးစီကလှန်ကိုဝင်လူပါတယ်သူလက်တဲ့လှန်ရသွားချင်းဘိုတွန်စီကလည်းငဆန်ရီလိုခေါ်ဆန်ချလိုက်ရတယ်။ကျွန်တော်ဒီမှာလာပြီ။ကျေဝန်းလာတဲ့အိမ်တော်ဝင်းအတွင်းစင်ရောမြင့်မှာထွက်လာပြီးဘိုတွန်အတန်ပြူလာပါ။ဘိုတွန်လက်ထဲမှာလည်းသူ့သားကိုမတွေ့ရဘဲနဲ့လှန်ရှီတစ်စင်းကင်ထားတယ်။ဥတွန်ကျွန်တော်သားကိုဟိုကောင်းစီမှာခလလန်းကရဲမက်တူကသူ့သားကင်ပြီးဥချောင်းချောင်းနဲ့ပတ်ချောင်းနေတယ်။လှန်ကင်စစ်တီဖြစ်ပုံရတယ်။ဟေးငါသားရောအပြင်ရောက်သွားပြီ။ဟေးဥတွန်လှန်ပြီးရော့ဒီလန်ကြီးယူ။လောက်ပြန်ပြီးဘာလို့ကြံနေတာလဲငဆန်ရ။လန်တစင်းမီတစင်းသူတို့နားကြလာတော့ရှောင်ရှားလိုက်ကြရတယ်။ဗညာရီဓမ္မကိုတိုင်းစင်ကက်ကတက်ပြီးတော့မှဆင်းနဲ့ထွက်လာခြင်းပါ။မင်းလာမင်းကောင်ကသူ့လန်ကြီးနဲ့ပြန်ထိုးတယ်။အရင်ကမှရိုက်ဖယ်လိုက်ပြီးမှမနိုင်မဲနဲ့လူပါငုံရှောင်လိုက်ရတယ်။လက်ရဘလူးကတော့မြင်းနဲ့ဝင်းတိုးခုတ်လာတဲ့စစ်တီကိုဆွဲပြီးလိုက်သွားပြီ။မြင်းမမနှစ်ဦးသားလုံးထွေးနေကြတယ်။ဘိုးတော်ကလည်းအားကြမခံမြင်းတီတူကိုခုန်ခံလိုက်တယ်။ရက်သွားတဲ့မြင်းပေါ်အေးလူလူတက်လိုက်ပြီးထိုးလာတဲ့လန်ကိုဆောင်ဆွဲယူသွားတယ်။သူ့ကိုလန်နေသွားပေးမနေနဲ့ကွာ။ပညာရိန်ဓမ္မဒေါသနဲ့အော်တော့အိန်တော်ထက်ကအမဥပါယဆာရှိပါတယ်လက်ရဘလူးကတော့သူတို့နဲ့အတော်ဝေးသွားပြီဘိုးတော်ကဆင်းရဲကြောင်းဝင်လို့ပပြေရှောင်းတင်းနေပြန်တယ်ပညာရိန်ဓမ္မလည်းသူ့နောက်ဆင်းလက်ပြီးလှည့်ကားနဲ့လိုက်နေပါတယ်တချိန်မှာဆင်းလက်နေခိုင်းလက်ရဘလူးလှမ်းပြစ်လိုက်တဲ့လန်တူစင်းကဆင်းနောက်ထိုင်ကိုထိပြီးကျသွားတယ်အရိန်ဓမ္မလှည့်ကြည့်စဉ်မင်းလာမင်းကောင်မြင်းကပ်လာပြီးကုန်းဒီပေါ်ရစင်းကဆင်းမခုံထက်လိုက်တယ်ဦးစီးကိုလက်သီးနဲ့ထိုးချလို့အရိန်ဓမ္မနဲ့မျက်နှာချင်းဆိုင်ပြီးတော့မှဦးကင်းပေါ်ကိုကုန်းကုန်းကွက်ကွက်ရှိတယ်တနက်သားတွေပြစ်ပြစ်အရိန်ဓမ္မကအော်ရင်းကကုန်းလေပကတ်တဲ့ဝက်လိုက်တော့မင်းလာမင်းကောင်လည်းခွန်အုပ်လိုက်တယ်။ပကတ်ထဲမှာကုန်းလေစည်းနဲ့သုံးဦးသားသက်ပုတ်နေတော့စင်တော်ကအိန်တော်တကားကိုတိုးတိုက်ထွက်သွားပါတယ်။လက်ရဘလူးရဲ့သူတို့နောက်လိုက်ကြတဲ့စင်ဦးချားကကပ်ပါသွားတယ်။စင်တော်မလူကိုအသင့်ပြင်းဥပါယာစာချီမြန်သောစင်ပြင်းစီပြီးစင်ကက်ကစောင့်နေတယ်။စင်ရောက်တော့ကုန်းလေစည်းလက်ကိုခုံဆွဲတက်သွားတယ်။အိန်တော်ပြင်ပမှာတော့ဖုံတထောင်းထောင်းနဲ့စစ်မြေပြင်တစ်ပွဲဖြစ်နေပြီးဝန်းကျင်ကလူတွေကထိတ်လန့်ပြေးလွှားနေကြပြီးတချို့ကဝေးဝေးကရက်ကြည့်နေကြတယ်။ဟေးတော်ကြတော့အရင်ကတော့ပြီပြောနေတော့လက်ရဘလူးပြက်လိုက်တဲ့လန်ကအိန်တော်တကားတွေချိတ်ဆွဲထားတဲ့စီးကြီးကိုဒုံငနဲ့ဆိုက်သွားပါတယ်
ဥပယာဇာကလမ်းကိုလှည့်ကြည့်ပြီးတော်ပြီးပြောမှရောင်းတက်သလားမောင်မင်းလက်ရပလူကလည်းတစ်ဖက်ဖြန့်ပြပြီးတော့အမင်းတော်ရလက်နက်ကိုဆွန့်လိုက်ကြောင်းတိတောင်ပြတာပါအင်းရှင်မင်းဘာပြန်ပြောမယ်မသိဖြစ်သွားတယ်မင်းလာမင်းကောင်းနဲ့နှစ်ယောက်တစ်ယောက်တတ်ဖို့ရင်ကဒုက္ကဒုဖမ်းချုပ်ကင်ထားကြတဲ့အရင်ကမှဒီကောင်ကြောက်တောင်းဝန်ထားကိုရောရထားအောင်ပဲရအောင်ရှိပါဖေဟာအမထထိုးလိုက်ရဘိုးတော်ကလ
Kong lezi ye tegak aku nentar eci cua bilai do. Kong lezi dulu leh thala deh. Jisa, eh desi ya thau dulu yane wine luni jau. Miodu miodar eh mianan cugu bahpio jam le. Ngaru ensi menga dilu balalu yongji tua jai. Cugu deh asyik ya je pilih me. Tajam kaya ma bawa jabe ne, mau ma jabe di marin ye. Sebab aku setempat bi pilih jawa tu. Mena menganga sebab aku kongja ladulu leya blue le. Misalnya aku mianan tengkon labi senai jale. Ma uba ya zaga. Tenu cuanje mune aswane aku mianan lah. Alu emedam jinja yale. Tapi nyata, tadi kaya itu itu, itu kau muncak jang tu yale. Mini mela mengangga ro, biwen biwen angke mabo. Bodong amya kau muka tuiku tuin, piung piala de. Tuye kau laya beluga ro, cawatine ni emma mencola de. Tuwe me pasang taru leda kete le sura, caw senzam ya bu mami. Laya beluga tu thana ku teriya tu abiro, kain thare yema sika tu abu lade. Ari yema ku wene kate ka lansi ku nyom piala de. Bima la uchilu. Asih ensi ku ro piaruga. Tadalah gulujin zon itu lau takai cuaca ni jalan milu. Akak ada mana takak akhirnya mahuk. Kuzuan kuzat itu aku ya percaya. Lalu itu minyak zin lupa. Hei, orang ni mana melom biji ni jinib jami. Laya beluga tu lembu jibe ni. Tadian tu mahuk yang jinu pada lawe si ni rumah atau macam ni mu. Jangan yang takuk kain sanggai de dijem mangai. Penaja kau ya biru mah penyau cah dale meji. Penyau ubah ya zat boh cah dua bari. Jangan kau tu langkai milu nasi ngau tu ke de. Wang Dai jadi ye sebab tu mula kah, hua si ji cakap ni ino wengu terus tu ini sahaja lima, ma uba jasa tu cenderung pilih ni lesa ma, uba jasa kah laku ti lebi lo, tarian ni jodoh jansi terhadap poli, jansi bi lalu jangan ni lesa mih mahuk bahu dia, kekeke jua bi lalu pilih ara ma, uba jasa kong lezi sokan kali anak dulu, era tu suami dia, cung lalu ni aku pih dulu lalu ingat niang tu dia ni ama, tu ko mih tu masih lo cenderung mih shouting ke dulu bahu, adulu ti tu biar. Cenau tu banyak ada layak lu. Mengule macam mana le sambil piang bilai me. Aku ramu debu. Aku mela mengangu besen bau dzi le sambil terlai me. Mengule yakinga mienya si jual ada acuhi macam ini lu, mabih nanti bu. Layak lu le jilai de. Ho bahaya. Cenau tu kong yang mengangu nasi piang bulai bah me. Eh, kami. Aku mien si sini bilai me. Ho yau deh kacau gu macam mana le sambil piang lay bu mabih bah ne. Kau mabih esen. Yang aku yau deh mien tenoi dah cacing piang gaya me suri amino ni biru ka yau ni bi. Tajam bocor mela mengkau ni, sekejap jodoh yang terus siri gua tahu akhirnya, tu kan misalnya nak lalui tu ngasang ngaya kopi piangai aje. Tapi macam jodoh yang yang gua masih de, lama dia sendawa kiri, ini nama, mende noy dah jangai de terdahri gua cepat jual mubu nikah biro. Misalnya gua yang nak tinggal biro bianturi ye, tapi macam de pilih lah de. Terus aku jangan gua tak kejaro, hendra jodoh gua luri juga si jual de. Bumu mende noy ramu bulak mia, mau babu ceno laya bluwa, air luri jangan ramu ni jale. Nama tu uga. Asyik dua uga lejiku, handaui insisen, ma uba ya zakuro piaga le sounto pal tanalai pare. Jesus bi bilakan bi ba. Mesti maro kanya cima lale lejir zi. Tamiya milu, cuban kanau dene jiru lale. Mee jozah sigele liru mi ba la. Ho pare. Asyik mesti liru ba. Asyik dua atu bi bentara ba. Meno asyik guru atu le titan lale gusalai ba. Cenurun na uye ada atu lalu shouten bi ba. Tu nala ba lime. Misalnya dia dah terlalu ni, tu ye caw si dia tu, usang tu si tu biar kebiri nak. Laya abdul amin gua suai bi, tu li tamia mi bagu, tapa baru ni. Siapa baca ha? Mengang noya tak ngadong si ka, biru menda tengi baca kah biri nak, kumpa mesen nak song cinti, nanti masih ni kebiri. Mandarin nana gua tengi bukan lari English tu gua, tiba mengang adi dia kain suai bi, adui kah gay di lelu suai ni. Adi nama tu betul mana tuja aru bi ni, piao song tua kebari. Jadi ni desa begi jaga ro sahih itu, tengah ya za ida thakir de, nanti sudah jinu bahasa de wujud ligu desa begi doa kira, siapa ni? Cenaru ye, kacchen agul lekan subscribe lu tapi bau, pina gan nuti belu ni bija bau kmiya. Thamai desa begi menauta wujud ligu lesen sama biar nasen bija bau, nasen tu dia cincin agul le tu be cheese tu cemar kmiya.